Pertanyaannya, apakah kita orang Betawi? Nah, itu dia, Bang. Yang Apakah Aci orang Betawi? Saya orang Batu Ceper. Betawi Tangerang ya? Iya. Namanya tuh gaib-gaib. Gue punya tetangga namanya Pak Gering. Oh iya. Iya Itu, kan? iya, leluhur gua juga ada yang namanya aneh-aneh. Hah? Contohnya saya contohnya. Pengki. Nah, iya. Bener ada. Oh, Orang jadi yang rumah ada yang di filmnya Benyamin ada yang namanya Ah, Pengki. iya, Pengki ada. Iya. Pengki, Bener. iya. Bener ada ya. Mur. Mur. Sumpah. Tapi gue pernah denger orang Sunda Serang gitu, Ci. Wah, Buset, bahasanya kasar kasar banget. banget. Kasarnya kayak gimana sih? Anak aing teh mau diewekeun. Diewekeun. Iya, itu. Dewe tuh maksudnya apa tuh? Artinya Dikawinkan. dikawinin. Oh, dikawinkan. Busrai. Itu ya emang gitu di sono. Gue tuh kecil sempat ngerasain di Bekasi lah. Heeh. Nah, di Bekasi lebih mix lagi. Lebih mix ya. Lebih mix lagi kalau Ada Jawanya. ada, Nah, ada iya, Maduranya. iya. Ora. Ada Madura. Ada. Sama ada satu lagi. Apa tuh? Jembatan Tolol. Hah, jembatan tolol. Lu Baru harus ke tahu nih Tangerang. gue Bang Mek, Bang Di Ipan. Menurut gua Jer ya, jangan lu bilang bahwa kerak telur itu adalah makanan wisatawan. Jangan. Lu urusin jembatan lu. Lu urusin aja jembatan lu, jangan lu urusin kerak telur gua. Kita warga Tangerang masih banyak PR ya, Bang. Mukanya kan teratur, rapi gitu kan, resik. Gue pikir Disiplin. Disiplin. SOP-nya pas ya berarti ya. Iya. Ya, ini abri banget ya. Ada. Oh, SOP. Ya, teratur kan dia teratur, Teratur dia. disiplin. Sekarang gue pergi sama dia aja skincare banyak loh. Ada krim malam. Ada. Krim Ada. pagi. Ada. Maghrib. Ah, lu berdua pada skincarean. Sekarang gue ngikutin dia. Gua doang kagak. Lah kan kita kan ada di depan kamera, Jer. Iya. Harus, Lu Jer. maskeran kagak, Bang Jer? Kagak ada gua kayak gitu-gituan. Facial foam aja. Itu juga kalau lagi jerawat. Ya. Ini. Tapi dia udah mulai insecure. Kemarin kan gua habis nginep nih sama dia nih, set gitu kan. Jer, mulai pakai sunscreen, Jer. Biar muka kagak meleleh, Jer. Lu kan lari. Ah, mukanya meleleh. Kan kita mau di Serem kamera. lagi. Oh, biar nggak kebakar. Kalau belum nebak dari berapa rahim anak dia 8. Oh iya, tadi kita obrolnya terpotong. Iya, Tapi nggak apa-apa ini. Enggak apa-apa. Apa? Gak apa-apa deh, bebas deh. Tapi bukan Emang poligami tugasnya. kan? Enggak lah. Nah. Lebih ke cheating sebenarnya. Lebih parah dong. Dia mah gua ngalusin ya. Iya. Gak ada. Dia Enggak, nggak perlu dihalus-halusin. Enggak, kalau poligami kan kita itu istilahnya izin ya, izin. Iya. Sayang saya mau nikah lagi boleh? Boleh. Nah. Belati ini. Boleh kan lah. Enggak lah, enggak mungkin Udah lah. ditusuk Enggak ada izin ya. lah. Ditekep bantal lah paling. Enggak, tapi lu pernah posisinya dua istri sah gitu enggak? Atau Enggak, belum pernah. Cerai dulu kan? Pasti Cerai gue dulu. cerai dulu. Iya, selesain dulu. Selesain dulu gue pasti. Baru. Gak ada yang di tengah-tengah gitu, di tengah barengan Sembari, gitu. sembari. Sembari. Tapi lo pernah nggak Apa kayak mengalami lo sama bini asli lo sama cewek satu lagi satu taksi? Anjing. Gila sih. Enggak mau ngebayangin sih. Iya. Jangan dibayangin. Selamat datang di BTW in the Hood. Ya Allah. Gua Azer Gua Irfan. Gue Maxi Brutal. dan hari kali ini kita punya- kedatangan tamu spesial. Yes. Aci Resti. Hai. Resti. Yang baru nikah nih. Asik. Masih anget-anget ya. Let's masih di Masih wangi-wangi, sini. ya. wangi-wanginya masih wangi-wangi. Baru pecah ya. Oh, banyak telur. Bulan Tidak. bulan apa, Ci? Bulan apa Ci kawin, Ci? Bulan Mei. Bulan Mei. Bulan Mei. Masih wangi, masih wangi, Oh. Pak. Mei, Agustus, September, Oktober. Oktober 3 bulan. 3 bulan lagi hangat setahun. Masih Ini diberi, tanggal ya, masih 6. diberi Oh, terus kemarin. tuh ya. Iya, Tanggal iya. 5. Tanggal usia. Kan waktu itu 5/5/2025. Ah. Hai, tanggal cantik. Cantik. Iya, cantik. Nggak apa-apa hari Senin nggak apa-apa, yang penting cantik. Jarang yang datang juga kan. Gue nikahan itu yang gue ngundang keluarga gue doang. Kenapa? Karena gue Betawi, keluarga gue banyak banget. Benar. Bener. Benar. Nenek gue anaknya 9. Buset. Oh iya. Nenek anaknya Nenek. 9, ye. Nenek Oke. gua anaknya. Anaknya 9. Abang anaknya 8. Harusnya lu udah zaman dulu tuh kalau anaknya segitu mah. Tapi tenang. Tapi kok zaman dulu juga kan kayaknya. Lu tanya dulu umurnya berapa? Anak pertama tanggal Iya. tanggal berapa itu? Tadi dulu nih, seumuran Bang Sadu bukan ya? Apa? Kalau Bang Sadu kan 35. Heeh. Bang Mac 35. Nah, coba dong tebak dong kira-kira. Wah, 37 dah. Oh, 37. Masih kelihatan ya gue 37 ya. Astagfirullahaladzim. Istighfar. 45. 45 ini. Udah kayak kelahiran Indonesia ya. 45 men. Kemerdekaan. Kemerdekaan. Merdeka Indonesia Ah, apa kemerdekaan? Kan 1945. Bukannya belum sampai sekarang. Iya. Merahnya sih udah sih Iya, nih. kena tuh, kena banget tuh. Iya. Gak usah geter gitu, Jer. Iya, oh abang 45. 45. Anak 8. Anak 8. Bapak Aci anaknya 1. Gue hitung. Bener, jangan-jangan bokap dia bokap sama gue seumuran lagi jangan-jangan nih. Kagak. Oh enggak, oh enggak. Kagak. Soalnya aku paling gede kan nomor 26. 26 anak. Oh iya. Wah. Lah iya. Lah beda 2 tahun doang sama saya. Lah. Aci 28. Iya beneran. Lah, ketemu kali ya? Pernah kali ya ketemu? Ketemu kali, jangan-jangan. Bisa jadi. Berarti bokap umur? Bokap umur kayaknya ya. Sekarang mungkin di bawah 70, 68-an lah kayaknya. Ya, bokap tuh anaknya 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Dari berapa ya bini? 3. Oh, 3. 3 bini. Itu yang tahu. Ya. Kagak tahu yang nggak tahu. Kagak tahu yang nggak tahu gimana tuh. Iya. Itu. Nah, sama Mac juga ada yang kagak tahu. Yang baru dibuka kemarin juga ada gitu. Tenang aja bang, saya mah udah familiar. Yang begitu-begitu ya kan. Ini stigma ini tuh selalu menempel sama orang Betawi, tapi ini belum tentu mendeskripsi orang Betawi nih. Belum tentu mendeskripsikan. Nah, spesial nih. Ini setiap episode tuh pasti spesial. Ya. Kenapa? Karena gua, Ajer, Max itu sampai sekarang tuh kita masih bertanya-tanya sebenarnya, Ci. Kamu nanya, Nah. kamu bertanya-tanya, ayo dong, bertanya. Pertanyaannya, apakah kita orang Betawi? Ah, itu dia bang, yang Apakah Aci orang Betawi? saya orang Batu Ceper. Nah, Abang orang mana? Aslinya sih lahirnya Priok, cuma gede di Poris Pelawat. Ini Poris Pelawat. Aku tawat lahir lagi. di Salemba. Sale di rutan. Bukan ya? Dapat Enggak, sih. Keluar Iya, sih iya. emang. Bener. Iya, Meksiko-Meksikonya. Pernah. City Pernah of transit, God. pernah transit ya. Pernah transit ya. Pernah transit tuh pernah. Tapi bukan lahir kan? Bukan lahir di Salemba. Gue taunya kalau Salemba rutan udah kagak tahu Iya, lagi. bener ya. Bener. Tapi sekarang di Tinggal? Iya. Oh, tinggal di Rusun Pasar Rumput. Pasar Rumput. Oke, Bang Irfan. Gua lahir di Petamburan. Wih. Gila. Petamburan, RSPL di Petamburan. Oh, Ini. Tanah Abang, Tanah Abang. Tanah Abang. Yoi. Yang- Sama Deket kayak base camp Ale ya, FPI. Ale. Yo, Itu dia. Keren lu, Bang. Deket-deket. Cuman gede gua itu udah mix tuh dari sempat ke Bekasi sempat ke Pondok Kopi, sempat ke Keranji, ke Bekasi pinggir, terus sempat gede di apa namanya di Cirebon, ya udah mix dah. Cuman ya bahasa masih begini-begini aja. Iya kan. Gak berubah. Emang bawaan. Nah, makanya dengan tipikal yang kayak gini-gini tuh kita semua bertanya. Bertanya-tanya kan. Bertanya-tanya. Mm-mm. Betawi bukan sih? Nah, itu dia. Betokau bukan sih. Betokau bukan Betokau sih. bukan sih. Karena kan nih kenapa akhirnya kita yang ngundang kan nih Aci Betawi sih nih. Betawi. Betawi sih nih. Karena hampir di semua kan di film, di stand up kan bahasanya begitu tuh. Iya. Ya. Karena gue pernah DM-an sama dia, gue tanya, Ci lu tinggalnya di mana? Di sini. Lu ada deket tempat gua tuh, Betawi nih, positif Betawi. Udah positif ya? Iya, positif Kagak usah Betawi. tes DNA lagi. Nggak usah. Gue juga kadang suka bingung bang, karena menurut gue ya Tangerang itu krisis identitas. Tangerang krisis identitas. Iya, maksud krisis identitas secara budaya ya, karena bingung kita mau masuk budaya Sunda atau Jakarta, Betawi. Betul. Karena itu di tengah kan dulu, tapi setahu Aci Tangerang itu masih bagian Jawa Barat. dari Jawa Barat. Ya, Sekarang sebelum udah dipecah tuh. Sebelum dipecah Pecah. gitu kan. Jadi makanya tapi kan Aci belum lahir. Belum Oh, iya. sempat ya pas lahir tahu-tahu udah Berarti Tangerang. lokasinya di persinggahan ya. Iya. Jadi bingung Iya tuh. kan, bingung kan? Iya. Heeh, karena orang tua sebenarnya kalau bapak itu asalnya dia Kuningan, Cirebon. Ah. Tapi bokapnya bokap itu orang Cina Tangerang tapi ke Pesing. Kakeknya Aci nih berarti. Kakek, iya kakek. Engkong lah ya. Engkong, Cina Benteng. Terus lama di Pesing, Jakarta Barat. Oke. Gitu. Kalau yang Kuningan itu nyokapnya bapak. Nyokapnya bapak. Nah, kalau emak gua itu asli Tangerang. Asli Banten, Tangerang, iya. Lahir belakangnya juga sama tuh. Belakangnya di situ ya, yang ujung leluhur-leluhurnya di situ Batu Ceper. Dari dulu. Dari dulu tuh. Nah, nih nama almarhum nyokap siapa? Surti. Surti. Jo. Nah, apa deh? Apa yang lu mau tanyain dengan nyokapnya? Kenapa apa hubungannya, Mas? Enggak, soal biasanya namanya kalau Betawi yang apalagi Betawi Tangerang ya. Iya. Namanya tuh gaib-gaib. Gue punya tetangga namanya Pak Gering. Oh iya. Iya kan? Iya, leluhur gua juga ada yang namanya aneh-aneh. Contohnya saya. Pengki. Nah, iya. Bener ada. Orang oh jadi yang ada yang di filmnya Benyamin ada yang namanya Pengki. Pengki ada. Iya. Bener. Bener ada ya. Mur. Sumpah ini mah kagak. Taruh ini bautnya kan bautnya baut apa anjing? Apakah kan orang Betawi kan suka ngegampangin ya. Nama misalkan namanya Burhanuddin gitu dipanggilnya Baut. Apa emang nama aslinya Baut? Namanya Baut. Baut ya, Baut gitu. Pakai bukan baut ya, lu baut bukan. Iya mungkin baut, tapi kan kagak ada koma ya kan. Iya. Nah, yang gue bingung tuh kalau mur ketemu baut gimana tuh ya? Nah, ya kenceng. Iya sih. Ngegas sih emang. Sampai lagi, Ci. Kalau engkong gue namanya Amat. Amat. Basic lah ya. Basic. Benjol. Ada dia Amat bin Benjol. Iya. Sumpah. Iya benar ya. Iya. Betokau banget tuh. Itu betokau kayaknya emang kalau yang dari nyokap tuh Betawinya dari situ. Kalau dari gue punya Oyut aja Rincing namanya. Apa Bang? Rincing. Jadi kakek gue namanya Tabrani bin Kecil. Nah, bin Kecil. Ya, bin Kecil terus bin Kecil bin Rincing. Tuh kan. Emang begitu. Kocak-kocak namanya. Satu kata doang lagi. Iya kan? Soalnya ada bin, kan orang Betawi kan gitu, ada binnya kan. Iya. Jadi sebenarnya namanya nggak perlu dipanjangin karena udah ada bin siapa, bin siapa, satu kata, satu nama doang. Gue pernah ngeliat di kuburan kakek gue tuh namanya Radio. Hah? Radio dalam bukan? Jangan-jangan kakek lu adalah pendiri radio dalam. Iya. Kan, di kuburan samping kakek gua. Ya mungkin radio. Iya, jangan pendiri radio dalam. Iya. Karena nama-nama daerah kayak gua pernah cerita. Oh iya ada. Gua pernah cerita. Jadi buyut belakang gua itu namanya Haji Raijin bin Ancol. Aduh, Ancol ternyata nama orang. Enggak tahu nama orang. Nggak taunya nama orang. Jadi orang Betawi mungkin segampang itu juga. Namanya siapa ya? Udah namanya radio aja. Iya benar. Iya. TV yang gitu. Yang lagi apa high tech saat itu ya kan. Iya, kalau kita sekarang kan iPhone 17. iPhone 17. Nah, namanya Promek aja udah. Iya. Namanya Promek anjir. Ci, balik ke lu nih. Jadi karakter Betawi lu. Kalau bilang karakter apa? Pembawaan Betawi mungkin ya. Ya. Pembawaan Betawi, pembawaan Betawi lu apakah memang ini ya udah dari sononya bawaannya atau sebetulnya ini adalah satu hal yang emang lu temuin seiring perjalanan waktu karir? Oh, atau dari lingkungan keluarganya udah begitu, gitu, udah rusuh gitu emang udah tahu ya udah rusuh sih, gitu. Keluarga rusuh sih. Keluarga rusuh tuh gimana iya, tuh? Iya, dualisme makna ya jadinya. Iya, makanya. Dari keluarga udah begitu Bang ngomongnya. Udah rame. Betul. Mamang-mamang gua, bibi-bibi gua, uwa-uwa gua tuh udah pada maksudnya apalagi lebaran ya, ngebanyol mulu dah gitu. Dan kayaknya mungkin itu yang Aci suka gitu, makanya akhirnya ngebawa Aci ke gini jadi stand up komedian nih karena ngelihat mereka tuh lucu-lucu sebenarnya. Iya. Ya kan? Apa namanya? Jeplak ya? Celetukannya kan. Iya. Kayak gimana contoh Joy? Contoh celetukan. Kayak lu bangun apa ini yang satu kata yang dari dulu bikin gue tuh lucu banget ya di Batu Ceper nih, gue nggak tahu ya kalau di Betawi yang lain ini yang di Batu Ceper ya. Nih rumah beresin apa? Ambelayah banget. Ambelayah. Ambelayah apa coba? Berantakan gitu. Iya kan? Oh, iya. Ambelayah. Lu ada kan di Bali? Ambelayah. Ada Iya. Kagak pernah denger sih, cuma iya gue percaya. Tapi gua enggak pernah denger. Gua enggak pernah dengar kata-kata itu gitu ya. Tapi pada saat itu masuk ke dalam sebuah kalimat, gue udah langsung kebayang kita ambelayah. Oke, kayaknya ambelayah. Escalate banget ya. Kayak ambak-ambakan. Ambak-ambakan aja nggak semua orang tahu. Iya. Kayaknya mungkin berantakan. Tapi levelnya udah parah tuh ya. Ya berantakan, ambak-ambakan. Terus baru tuh ambelayah. Ambelayah tuh kayak yang udah kayak kapal. Kayak aur-auran iya, lah. Aur-auran. Aur-auran banget sih ini rumah gitu kali ya. Iya. Itu yang dari dulu sampai sekarang anjir kenapa ada kata itu ya lucu gitu. Secara penyebutan juga ambelayah gitu kayak itu tuh. Nah, dari situ wah ternyata nih lucu juga ya bahasa-bahasa ini gitu. Dulu waktu kecil kan nggak ngerti. Asalnya tuh dari sampai sekarang aja kagak ngerti. Maksudnya berarti pada saat lu mendengar itu aja, lu yang tinggal bersama keluarga, pada saat lu denger itu lu juga merasakan itu lucu. Lucu. Kalau aneh juga ya gue ya, maksudnya aduh lucu lagi tuh dia gitu. Jadi walaupun dia ngomel tapi gue ketawa. Karena lucu bang. Karena kata-katanya ambelayah gitu. Nah, makin apa ya? Makin ketara kalau Betawi adalah sesuatu yang bagi gue lucu dan beda ya mungkin ya dari yang ya mungkin kalau di suku Jawa ada kata-kata kayak gitu ya. Iya. Itu gue ngerasainnya pas waktu SMP sama SMA. Okay. Karena SD gue masih di situ Bang aja. Di mana? Di Batu Ceper. Ada. Gue cuma jalan kaki kalau SD mah. Cik, sorry, lu ngerasain nggak sih SD apa? Blok-blokan gitu, lu sepatunya lu bawa gitu tenteng gitu biar nggak kena apa ya, comberan gitu. Oh iya. Biar nggak kotor. Iya, itu iya banget. Apalagi waktu banjir. Kadang gue malah kalau sekolah suka nyeker soalnya rumahnya deket. Sekolah lu gitu, emang gitu. Nyeker. Malah pernah gue lupa pakai kancut. Anjing, itu sih enggak sih. Itu SD. Ya, tapi kan dia perempuan pakai rok. Goblok. Belum tentu, belum kan adem. Jer, lu nggak bisa, lu tidak bisa menyamakan, ya kan masalah cadal. Lu aja di Priuk, boker di comberan anjing. Iya, boker di SD kelas 1. Gue juga pernah boker di comberan. Iya. Jadi lingkungan gue tuh cowok bang kebanyakan. Jadi goblok gue juga, maksudnya maaf ya, bukannya ini ngerendahin perempuan atau gimana. Cuman dari dulu lingkungan gue tuh kebanyakan cowok. Abang gue juga nggak punya kakak cewek satu, tapi kagak main lah gitu. Cuman ya gue mainnya sama teman-teman abang gue jadinya. Dan waktu kecil juga teman-teman kecil gue seingat gue ya cowok semua rata-rata. Jadi cuek aja bang. Makanya ngebentuknya kayak sekarang cuek, tomboy gitu-gitu. Iya. Nah berak di comberan pernah. Tapi waktu SD dong. SD lah, nggak bukan sekarang. Dia sekarang. Ini baru PA. Masih dia di komplek kemarin masih diomel. Udah kebiasaan ya. Diketok sama Pak RT gitu kan. Pak Jer, besok-besok tolong jangan boker di comberan lagi lah. Dapat surat dari RT. Iya. Anjing. Untung bini lu betah. Kalau kagak kan malu ya pas di persidangan. Kenapa nih cerai? Iya gara-gara dia sering berak di comberan. Aneh gitu di ininya kasusnya. Jadi emang lu udah kecil di sono, akhirnya lu menemukan bahwa ada satu hal yang lucu lah nih di keluarga lu. Spesial. Apa ya Aci nyebutnya ya? Unik lah. Ya kan? Karena kayak kita bisa asal jeplak. Ngomong Betawi tuh asal jeplak mau aja. Sakit hati mau kagak, ya kan? Iya benar. Betawi tuh gitu tuh yang Aci. Nah, cuman kadang kalau misalkan ketemu, nah pas SMP sama SMA itu tadi, ketika kita ketemu dengan orang yang bukan Betawi, itu mesti dijaga. Nah. Karena nggak semuanya terima bang. Kru. Gitu. Gue ngomong nih ya, ih lu badok mulu lu jadi orang gitu kan. Marah dia. Kamu kasar sekali gitu. Oh, pernah tuh Ci, pernah. Waktu di mana tuh Ci? Sama temen apa sama cowok? Itu waktu itu Aci syuting Bang, ketemu sama aktor lah, nggak usah Aci sebutin. Apa dari tadi dilihat-lihat badok mulu nih gitu, terus dia langsung negor gua, anjir. Gua itu jadi pelajaran juga ya, maksudnya ya gimana ya Bang, kadang Aci juga masih goblok gitu, masih kadang suka asal jeplak lah aja. Gitu, nggak ngeliat nih lawan bicara siapa gitu-gitu. Nah ternyata dia nggak nerima karena dia orang Jawa. Menurut dia badok itu terlalu kasar gitu. Kita kan kagak tahu ya gitu apa emang guanya nih emang struktur bahasa kita emang lumayan agak berapa namanya kan? Udah hancur lah tuh ya. Udah hancur. Brutal banget karena beberapa aja kayak nih dia sempet nih di episode berapa gitu dibilang ini kan, gue juga sempet ngumpetin kebetawian gua. Kenapa Bang? Biar diterima di pergaulan. Kan nggak mungkin ya kita yang blak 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 iya gitu, kan? Gitu. Iya. Itu yang Aci sedang pelajari. Iya Bang. Masih dipelajari sampai sekarang. Masih. Iya, jadi kita ngelihat lawan bicara kita siapa. Gitu. Bener. Karena kalau kagak gitu, aduh, klien menghilang kawan. Kejuan ya. Mundur ntar. Karena emang berat. Gua kemarin sempat ditegur sama dia. Lu tuh kalau ngejok tuh agak begini dong, agak begini, agak begini. Gua karena gua pernah ngerasain sering banget ditegur. Bini gua orang Sunda. Jadi awal-awal gue pacaran bini gue tuh nangis mulu. Karena dipikirnya gue tuh menurut dia bahasa gue tuh ofensif. Bahasa gue tuh ofensif. Gue sempet sering ditegur, dia sering nangis apa segala macam. Nah kesini makanya gue akhirnya gue bilang sama dia, gue ngerem Jer karena bahasa gue tuh kalau emang ngejok slapstick banget kan. Tar meledak apa lah lu entah komentarin apa kadang-kadang zaman lu kan bah biji mata lu kendor. Iya. Itu tuh ternyata nggak semua, maka akhirnya gue ngeredam 8 tahun terakhir. Gue itu kemarin sempat terjadi sama Bang Sadu. Oh iya. Iya. Sama suami sekarang. Sama suamiku. Iya. Sorry, suami lu orang mana? Bang Sadu itu ibunya orang Jawa, bapaknya orang Bangka, Bangka Belitung. Oke. Jawanya yang halus lagi. Waduh. Ya kan. Nah, gue ketemu dia nih. Udah mah gue Betawi terus stand up komedian, Bang. Yang asal itu kan. Empatinya kagak ada tuh di. Ya kan. Gedean juga persenan alkohol. Ya kan. Daripada empati gue tuh, ya kan. Nah, akhirnya sempet lah ada shock culture kalau kata orang sekarang mah, ya kan, karena dia nggak terbiasa sama ucapan Betawi yang ih kamu mah gini gitu gitulah, yang tadi jadinya kayak ofensif gitu, dianya ngerasanya kok aku kan pacar kamu kok kasar kayak gitu-gitu. Padahal pacaran baru apa udah lama, Ci? Pacaran gue setahun, Bang. Oh, tapi langsung married tuh ya? Ya. Oh, okay. Nah itu akhirnya jadi diskusi, Bang. Oh ternyata gue juga kagak boleh begini ya gitu. Karena dia juga berasal dari lingkungan yang bukan stand up komedian juga. Maksudnya bukan yang orang-orang yang sering ngejokes gitu. Nah, akhirnya dari situ tuh Aci belajar, oh nggak semua orang nih bisa kita ajak Betawi. Gitu. Tapi sekarang si Syahdu ngejok mulu, gue liat tuh. Berarti yang kalah siapa? Jadi lakinya di bawah. Kayaknya keracunan si Aci ini kayak Sadu nih. Iya. Karena itu gue juga, maksud gue di satu sisi gue juga mengalami yang awalnya bini gue itu merasa gue ofensif sampai dia nangis-nangis segala macem. Dia akhirnya ngikutin bahwa oh kalau ngomong kayak begini tuh nggak kasar ya, ini emang obrolan biasa. Ujung-ujungnya karena sebenarnya Betawi tuh menyenangkan kok, asal jangan dibawa ke hati aja. Cuman penggunaan bahasanya, apenya segala macam, imbuhan ke apa itu terdengar kasar kan. Iya, sama yang Aci pelajarin. Sebenarnya apapun bahasanya itu sah-sah aja, yang penting ada etikanya aja. Oke. Kayak misalkan ngedumel Kan kalau Betawi kebanyakan ngedumel kan. Aslay. Mau di depan siapa Iya. juga ya kan. Aslay. Cuman mungkin nih yang Aci pelajarin ya Bang. Kita kan Betawi hidup kadang satu area tuh Betawi semua. Iya. Dan keluarga kita rata-rata ya kan satu kampung tuh udah keluarga gitu. Nah, itu yang bikin kita kalau misalkan ketemu sama orang kebawa dari situ sampai akhirnya Jadi lupa ya. Kalau itu tuh bukan keluarga kita loh, itu orang lain gitu. Nah, itu yang kemarin terjadi di Aci sama Bang Sadu. Sampai akhirnya Aci mikir kayak ternyata emang harus di taruhin dikit lah etikanya gitu. Misalkan kalau ngedumel sama suami jangan di depan orang kayak gitu. Kalau dikulik lagi. Iya, dikulik lagi. Di dalam nggak apa-apa. Apanya di dalam? Itu yang buangnya lah. Duh, bini lo yang mantep banget ya. Harusnya sama dia Bang. Iya, gue tadi sama Mas Adu kemarinya. Ya, jadi akhirnya di situ lo mulai mengerem tuh ya. Iya. Memposisikan Betawi tuh memang ada limit tersendiri. Tapi pada saat kita keluar emang ya udah agak sedikit di tone down dikit. Ya. Karena jujur, Aci kadang kalau misalkan nongkrong nih, misalkan sama ada teman Aci orang Jawa gitu. Terus temennya lagi ada orang Jawa. Terus dia ngomong bahasa Jawa tuh. Gitu gue kadang gedek sendiri Bang. Lu lagi di Jakarta anjing, jangan ngomong Jawa. Ini bener. Jangan curang lu gitu. Gue jadi kagak tahu lu ngomong apa. Bener. Kalau kata kita di wartel bilangnya apa ya kalau telepon? Roaming. Roaming. Ketuaan. Kagak, dia ngomongnya wartel. Makanya kan udah bilang. Roaming, aku inget mau roaming itu wartel gue. Kayaknya bener. Iya. Kalau udah ngomong bukan kita ini orang Jawa, tapi bener. Mereka kalau udah kena komunitas Jawa semua, bahasa Indonesia lah ya istilahnya. Iya. Tapi menurut gue ya, ini hampir ada di seluruh suku. Ya gas lah. Gas, biar baunya panjang. Menurut gua karena gini, hampir gua ketemu entah ketemu gua kan lumayan apa namanya nongkrong dengan apa namanya teman-teman gua ada yang Jawa full ada. Ada kita kalau kita ketemu Bodro gitu kan ada Jawa ngomong bahasa Jawa ya gua berusaha untuk memahami itu. Orang Sunda pun juga sama. Jadi kalau misalkan kita nih klop kita lihat nih, wah lawan bicara kita Betawi atau gitu Betawi, kita kan jadi nyaman ngomongnya ke bawah. Nah mereka juga sama ternyata sebenarnya. Karena mereka kangen sama kayak kita yang kalau kita ngomong sama orang di luar bukan orang Betawi, kita jadi ngerem karena takut tersinggung. Nah akhirnya kita begitu ketemu yang Betawi kita nyaman kan ngomong. Nah teman-teman kita yang dari Jawa Timur, Jawa Barat dan segala macam juga sama. Tapi ini tiap minggu loh gue ketemu mereka ya begitu. Maksud gue dia ngomong terus ujung-ujungnya apa coba? Bang Bontang ngerti gak? Kagak. Tai banget lu. Iya makanya. Cek, tapi lu pernah pura-pura Sunda gak? Pura-pura Sunda? Pernah. Iya, gue juga pernah lagi. Ini Tangerang nih. Ini Pan kena anak Tangerang dua nih Pan ya, coba krisis identitas. Iya kan Bang? Iya. Lu pasti duluan dia lah tinggal. Betul. Ngoteknya duluan dia. Iya. Bang dari tahun berapa di Tangerang? Gue pindah dari Priok ke Tangerang tuh tahun 90. Oh pas iya. Tahun 90. Itu masih kecil itu. Belum lahir kan lu 97. Oh iya juga ya. Goblok juga gua. Iya nah, benar-benar. Gimana pura-pura Sundanya, Ci? Karena kan Tangerang kan Sundaan ya. Udah gitu Sundanya kasar. Asli. Kan gue nih kadang ya pengen so Sunda gitu ya kan. Iya. Temen gue yang ada yang Sunda nih, tapi masalahnya Sundanya kebanyakan yang dari Jawa Barat. Bukan yang Banten. Garut, Bandung. Yang halus banget yang kan. Yang halus, Bang. Nah, di Banten aing-aingan. Iya. Apa misalkan gue nanya, "Punten, iya sabaraha" gitu. Nah, gue ngomong kayak gitu diomelin sama temen gue yang Garut. Ci, lu kalau kagak bisa ngomong Sunda. Maksa. Lu kalau kagak bisa ngomong Sunda, udah bahasa Indonesia aja, dibilang gitu, kagak usah sosokan Sunda. Lah emang itu salah gua ngomong gitu. Iya sabaraha gitu kan. Tapi di Garut itu kasar, Ci, kata dia. Gua kagak tahu anjir, kata gua. Yang penting kan sabaraha itu kan Sunda. Iya. Gua yakin orang hampir semua orang Tangerang pernah pura-pura sok Sunda. Sok Sunda, Bang. Karena Banten, Bang. Iya, sok Sunda. Dan kita dulu ada pelajaran bahasa Sunda ya. Ada, Bang. Ada. Tapi gue pernah denger orang Sunda Serang gitu, Ci. Wah, buset, bahasanya kasar banget. Kasar kayak gimana sih? Anak aing teh mau diewekeun. Diewekeun. Iya, itu. Diewe tuh maksudnya apa tuh? Artinya dikawinkan. Oh, dikawinkan. Itu ya emang gitu di sono. Terus gue pernah lagi di kaget kan lu? Di Anyer. Kaget. Gue masuk WC umum. Ada tulisan gede banget. Tolong kalau abis berak disebor. Disebor. Sebor ya oke lah ya. Ini dieweken lah ini. Hei, gue mau dieweken nih. Gak gitu formatnya. Gak gitu formatnya. Orang tuanya ngundang ya kan ke rumah-rumah. Iya. Gimana? Assalamualaikum. Saya mau ngewein anak saya nih. Iya. Tanggal berapa? Mau datang ya gitu. Kayak gitu emang. Gimana kita mau apa, bingung juga perasaannya harus gimana ya. Budaya bener-bener bahasanya orang situ gitu. Cuman kan agak kaget sama aja kan kakek. Kita juga orang sebagai orang Betawi juga kaget begitu dengarnya diewekan dia. Kita aja orang Betawi itu nganggep itu kasar ya. Kasar. Iya. Gimana ya? Ya udah dari dulunya begitu. Udah dari dulu begitu, bahasa emang udah mix, mungkin sama kali kayak Tangerang. Tangerang sama Bekasi juga menurut gue juga agak sama tuh. Kan gue tuh kecil sempat ngerasain di Bekasi lah. Nah, di Bekasi lebih mix lagi. Lebih mix ya? Lebih mix lagi. Kalau ada Jawanya? Ada. Nah, ada Maduranya. Iya. Ora. Ada Madura. Ada. Jauh Bekasi amat. Itu seingat gue mereka tuh sampai punya kamus besar bahasa Bekasi. Wah, KBBB. Iya kan? Ada kamus besar bahasa Bekasinya. Itu kombinasi antara Betawi, ada Sundanya, ada Jawanya, ada Maduranya. Ora dan tapisan. Nah. Ora ada oranya. Ora. Kemarin gue lihat di Instagram banyak konten-konten yang jadi Betawi, orang-orang dia bilang orang Betawi mah Betawi mah ora kayak gini, Betawi mah ora kayak gini. Terus ada yang komen Betawi mah kagak ngomong ora. Nah, menurut lu gimana nih? Jadi bahan diskusi juga. Apakah Betawi yang tulen itu ada oranya apa kagak? Setahu gua ada oranya apa kagak, aneh gak tuh? Ada oranya apa kagak? Iya kan? Ora kan kagak kan? Iya. Setahu gua kan kayak gitu-gitu tuh biasanya cuma di Betawi kan Betawi pinggiran, Betawi pusat. Ya? Betawi pinggiran sih ada oranya. Yeah. Bekasi sih lebih Bekasi. Soalnya anakku kan dari Bekasi tuh emaknya kan di Bantar Gebang ngomongnya begitu. Anak yang keberapa, sorry maaf. Anak gue yang keempat. Yang keempat. Lanjut. Apa nih orang dantak banget sih. Langsung gue tanya abang, ini apaan sih adil lo ngomong apaan sih? Iya pak, kalau di Bekasi begitu emang ngomongnya orang danta. Gak jelas. Artinya ora itu kagak, danta itu jelas. Iya. Oke. Kita di Tangerang kan nggak ada kayak gitu. Ada bang. Ada kata ini. Lu mah cangak jasa. Cangak jasa. Oh, itu jasa tuh Tangerang banget tuh. Tangerang bang, jasa. Kalau cangak tuh, kalau cangak yang ngak gitu ya. Iya, PA, jasanya PA. Ya. Jasa itu jasa banget. Lu tahu di Tangerang, gue pernah cerita kan, ada jam namanya jam apa sih? Jam gede jasa. Buset, jam gede jasa. Iya. Jam gede jasa. Ada di deket Tangciti Mall. Aslay. Kalau orang Aslay. Udah masuk nih, udah. Sikat sih. Kenapa kalau jam kalau orang baru datang gitu kata orang, wih banyak jasanya nih jam. Gitu kali mikirnya ya. Iya, karena taunya namanya jam gede jasa. Iya. Padahal artinya tuh jam gede banget. Jadi banget adalah jasa. Iya. Jam gadang tuh. Iya, jam gadang. Lu malah sama jasa. Iya. Lah kalau misalkan gue bilang gitu, wah si Mac mah gede banget biji jasanya. Hah? Biji jasanya gini. Gimana? Biji bangetnya dong, berarti dong biji bangetnya. Karena penggunaan katanya jasa itu adalah gini. Besar. Banget, jasa itu banget. Banget. Pisan. Pisan gitu ya. Iya. Oke. Gede jasa. Gede jasa. Gitu. Biji lu gede. Coba, ayo. Biji lu gede jasa gitu. Nah, lu perhatiin dia kan ada shinnya juga Ada shinnya kan? juga. Kayak gua kan. Jasa, Iya sama. iya. Jadi ada shin, ada wau kalau Jadi gua kita perhatiin. ada satu episode pernah ngebahas shot. biji. Shot. Ada shotnya. Ada satu episode kita ngebahas gua katanya Irfan sama Max ada shinnya sama wau. Ada shin, ada wau. Kalau yang wau gimana? Gue belum Kayak pernah. misalkan buang. Buang, mau kemana buang? Jadi dia kalau misalkan Max datang gitu ya, Max datang tiba-tiba buang, Bang Max, ada oh jadi ada Buang, wau. Max. Mau kemana Iya. buang? Mau kemana buang? Gitu. Iya, Poris rada gitu. Mau gitu-gitu. Kalau batu ceper kayak nggak terlalu wau. Enggak perlu wau. Nah, dia pakai apa itu? Tapi yang jasanya itu kental. Yang tanah lu tahu tanah tinggi Tanah kan? tinggi tahu. Nah, tanah tinggi tuh juga jasa-jasaan tuh, Bang. Yes. Gitu. Banyak jasanya tuh. Baik. Jadi lebih karena kosakata ya. Kosakata iya. Bukan imbuhan. Emang gue lebih ganteng pakai jasa nih. Banyak jasanya tuh. Max jasa lu ganti langsung nama ininya akun Instagram lu. Max keren jasa anjay. Nah, kalau ini Kan, gue mau nanya nih mereka berdua nih. boleh. Ini justru Ini era, sebenarnya iya kan mereka makanya gue mereka berdua kan. Eranya si Ajer sama ini kan beda nih. Iya. Enggak, beda tipis. Iya, gitu aja. Coba. Tipis, beda tipis. Lu 90 aja udah pindah. Nah. Di 9 97 baru lahir. Enggak. 97 baru lahir. Kurikulumnya beda juga kan nih kurikulumnya. Iya. Ya, catur bulan. Catur bulan ini mah masih. Kalau udah enggak Eptanas kan lo? Bukan, Enggak, emang udah Eptanas kan? semesteran. Semesteran. Semesteran, Jer. Heeh. Dia pasti beda, Jer. Nem. Pakai nem. Iya. Apa? Enggak, gue mau nanya. Rumah lo sama rumah si Aji itu nggak beda jauh berarti udah di Poris deh. Apa? Kalau secara struktur, Anjay. Ah, iya. Struktur. Iya. Struktur. seberang-seberangan, Bang. Oh, mappingnya berarti nggak jauh dong. Karena kecamatannya beda ya, Ci ya? Beda lu make, gua make. Gimana? Apa? Gimana? Apa? Gimana? Kecamatan beda. Gue Kecamatan. Lu make, gua Gua kedengernya kacamata lagi lu bilangnya kacamata. Anjing. Kecamatannya beda. Kecamatan, betul beda. Oh beda. Ini Poris. Iya. Poris, Gua coy. batu ceper. Batu Ceper. Itu Tapi satu area tuh, Lawang. ya kan? Kalau naik kereta Poris dulu, baru Batu Ceper dulu. Dari mana dulu nih? Dem. Biasa dari Grogol, Dari mau arah ke Grogol Tangerang. ini dulu. Poris. Oh, Poris dulu baru Batu Ceper ya. Poris Tanah Tinggi Batu Ceper. Batu Ceper. Padahal gue lebih deket ke Batu Ceper sebenarnya. Lebih ke tempatnya doi ya. Iya, gue kan di Puri sebenarnya, Ci. Puri mana sih? Puri Dewata Indah. Itu di Royal dulunya. Oh, Royal alah, satu. itu sekarang namanya- Asik. Oh kan? Nih, Slogannya kan beda tuh, kan? slogannya di billboard dulu Royal tapi tahu? irit. Buset, Anjay, temen gua Royal ngakak. tapi irit. Yoi. Ini Bang, Royal itu di daerah situ ada namanya Danau Penganten. Wih, cakep. Coba. Iya, lanjut, coba. Tahu sih lu di situ. Ya kan dia udah toku emang. Masa lu Udah harusnya relik kan dia yang Baru tahu. kebuka nih. Oh, sorry itu bukan Royal. Oh iya tahu gua Royal. Salah gua sorry. Kalau yang di dekat rumah gue itu ada perumahan juga, tapi di situ ada danau pengantin. Ah, Oke. Pengantin. Iya, Itu gimana ceritanya itu, coba? Danau buatan gitu. Danau buatan. Dan serem katanya. Apa kalau malam suka ada arwah pengantin. Arwah pengantin. Arwah Tapi orang Betawi kalau orang pengantinnya enggak? Gue lupa nanya lagi. Danau pengantin. Royal gue tahu. Oke, berarti lu di situ tuh. Sekarang udah beda namanya ya. Iya, iyalah beda lah. Dia umur berapa? Sejarah lu berapa? Udah berapa? Jauh, Ci. Jauh ya. Jauh. Gua aja sama mereka jauh. Jauh gua. Sama mereka jauh. Kagak, dekat. Ada beberapa hal yang gua kayak apa sih? Anjing. Ini udah boomers, ini masih Gen Z. Yoi. Enggak, dulu sebelum lu lahir ada kereta gantung sebenarnya di atas. Iya. Nyampe Ancol tuh ya, buset dah. Tapi yang membedakan menurut lo kalau misalkan ini ya, yang membedakan nih lo kan akhirnya udah mulai podcast ke kerjaan kan banyak banget di daerah Jakarta gitu ya. Yang menurut lo apa yang akhirnya membedakan antara Betawi yang Di Batu Ceper, ketika lu sama yang kesini, lu ngerasa ada bedanya nggak sih sebenarnya? Betawi kita sama Betawi. Iya. Ini nih seru. Ayo udah kita minum dulu deh. Iya, biar nggak kering tenggorokan. Iya. Kalau nggak bisa ngerokok aja sih ini ya. Iya. Kalau bisa ngerokok nih seru banget nih. Ayolah Pak Produser. Nggak boleh. Kalau di Batu Ceper, nah itu perbedaan waktu awal-awal ya Bang ya. Pas Aci juga kan kagak tahu nih bakalan terkenal gitu-gitu kan. Cuman nyoba peruntungan aja karena di daerah rumah di daerah rumah gua itu kagak ada seniman. Kagak ada. Batu Ceper lu cari dah kagak ada yang jadi tukang seniman. Jahit banyak. Iya, sama tukang ngutang. Tukang ngutang banyak, tukang ojek banyak. Iya, tukang ojek. Asli. Iya, benar. Berarti banyak tendir sana dong ya? Keren tendir banyak. Iya dong. Banyak, iya kan? Iya. Enggak ada. Enggak tahu sih. Lanjut, Cek. Lanjut aja. Iya. Belok aja lu anjing. Gua apa tuh namanya? Jadi kayak mencoba peruntungan keluar nih Bang. Maksudnya kayak wah gue kalau di sini-sini doang kayaknya gue nggak akan jadi apa-apa gitu. Bukannya kita nggak bersyukur ya gitu, tapi selagi ada peluang nih kenapa kagak kita coba gitu ya kan. Akhirnya Aci nyoba tuh jadi apa stand up komedian. Nah tadinya Aci ikut komunitasnya di Tangerang. Tangerang tuh kalau open mic dulu di Tang City Mall, Bang. Itu namanya apa tuh? Tang City. Tang City Mall itu nama komunitasnya stand up BTS Bintaro Tangerang Serpong. Oh, Bintaro Tangerang Serpong tuh masuknya ke sono tuh ya? Iya itu perkumpulannya situ. Nah, terus karena dulu tuh ada komik Betawi juga Bang David Nurbianto. Nah itu senior Aci di sono. Cuman karena pas tahun itu Aci kan gabung 2015. Nah dia tuh udah mulai sibuk Bang, udah mulai naik nih namanya, jadinya jarang. Sibuk Bang. Sibuk. Ada shinnya tuh. Iya. Jadi anak-anak di komunitas nih untuk sharing-sharing kagak apa ya, kurang apa kurang sih? Berbagi. Kurang dapat ini apa namanya, kurang ada waktunya. Iya, karena Bang Davidnya sibuk nih sebagai senior. Akhirnya Aci juga keliling tuh Bang, open mic. Mulai dari Jakbar. Open mic. Ya, apa-apa orang Betawi. Orang Betawi. Iya kan? Iya. Orang gua dulu kalau bilang speaker. Iya. Iya kan? Silent speaker. Di Malaysia lagi lagu perform di Hard Rock. Oh, itu dong speakernya diituin dong. Iya. Temen gua. Kalau ngomong style still. Still keren banget. Pada still banget lu. Iya. Nyetil banget, nyetil. Lanjut. Emang ajar nggak ya? Betawi kampung tuh pokoknya Batu Ceper Bang. Poris juga. Nah menjelajah lah nih ceritanya kan ke Jakbar, ke Jaktim, ke Cikarang, gua naik. Berarti umur berapa tuh Ci? Start itu? 18. 18 oke. 18 tahun. Ya. Udah dikepikiran lu untuk kayak kayaknya gue harus keluar gitu. Iya. Lu nonton si Dul anak sekolahan juga nggak? Iya Bang. Wah itu favorit gue Bang. Gue respect banget sama Babe Benyamin. Nah, iya. Sampai akhirnya gue kagak tahu waktu itu ya, alhamdulillah Ci udah jadi stand up komedian, ikut-ikut main film kan. Satu frame sama Bang Dul sama Pak Rano Karno. Iya. Wah itu Aci, wah kagak masuk akal nih dunia gitu. Mikirnya gitu, gue dulu nontonin lu gitu. Terus sekarang jadi kerja bareng gitu. Iya. Tapi Al sama L ada tuh. Bukan Mas. Salah. Beda itu. Jangan bahas itu nanti kena copyright. Padahal lagi. Iya. Takut tapi. Enggak, karena gua kan gini, kalau kita ngomongin Betawi, orang Betawi kan selalu berpikiran bahwa ya udah tenang aja, gue ada kontrakan, ada apa. Kenapa lu bisa kepikiran bahwa gue harus keluar? Emak gue kagak punya kontrakan. Nah, emak gak ada kontrakan masalahnya. Iya. Nggak, lu nggak mau ngurut ke belakang gitu kayak siapa apa nenek namanya gua, nenek moyang lu kayak berapa gitu. Nenek gue rumahnya satu, anaknya 9. Kayak kue ulang tahun dibagi-bagi jadi kecil-kecil banget itu. Mana cucunya banyak banget lagi sampai cicit-cicitnya. Gue sampai kagak Maksudnya kagak apa ya, kemarin juga pembagian warisan ya. Iya. Bingung juga itu mau ngebelahnya ya. Kata gua, saya mah ya udah dah, maksudnya sedikasihnya gitu. Berat juga Bang kalau warisan gitu. Kadang, nah, makanya kenapa saya Indomaret doang tuh. Iya, beli inian ya. Kinder Joy. Kinder Joy iya. Jadinya ada kepikiran itu. Kepikiran itu. 18 tahun lu kepikiran itu. Kepikiran. Wah, keren, kayaknya gue kalau karena Ci pernah kerja di Poris itu, jadi yang kerja di anuan pabrik tepung. Iya. Lu pernah kerja di kerja gua. Produksi ya, bagian produksi tuh ya. Produksi Bang, kayak pergudangan perbantuan. Itu lu sebelum lu kuliah apa sesudah lu kuliah? Gua lulus SMA, gua masih 16 tahun tuh belum punya KTP. Jadi masuk situ tuh modal surat keterangan lulus doang tuh. Iya. Gua minta tolong sama kakak ipar gua. Po, gua pengen kerja po gitu. Gua kerja apa aja dah gua biar kagak nyusahin bapak gua gitu. Terus diajak lah gitu kan kerja di pabrik tepung itu di Poris di pinggir jalan itu. Emang survival sih. Survival gua. Semuanya gua kerjain Bang. Karena kalau daerah situ ya kerja di pabrik. Iya. Gua aja pernah kerja di pabrik balon. Ada Bang emang? Ada, cuma di daerah. Makanya gue juga. Pantesan deh pipinya agak begini. Lucu banget. Gara-gara niupin balon. Kerjaannya niupin balon masa. Tangerang tuh pasti pabrik. Bagian QC. Satu hari ada 1 juta balon lu tiupin atu-atu. Monyong gitu. Pantes sini terlatih. Daerah Gondrong sono dikit. Oh, kampung Gondrong, gua tahu itu kampung Gondrong tuh. Ada namanya kampung Gondrong. Tahu lu Gondrong? Tahu kampung Gondrong. Sebelah sana Kunciran. Yoi. Kampung Gondrong. Itu sekampung isi orang Gondrong semua bagaimana? Orang ada namanya daerah Warung Bingung. Warung Bingung. Yang gua tahu Bogor tuh Parung Bingung gua tahu. Warung Bingung. Warung Bingung. Gua waktu naik angkot, Pir, bingung kiri, Pir. Hah, bingung kiri. Lanjut, Ci. Asik, asik deh. Asik. Udah mulai kemana? Iya. Lu siap-siap ya, Ci ya. Tar dulu. Jangan berhenti lu, ntar jadi ada kondisi gitu. Santai, gua masih jam 9 nih. Gua ganjil genap deh. Lu potong 2 episode. Gak apa-apa dah. Terus sih. Kerja di pabrik. Pabrik tepung. Pabrik balon. Iya. Tepung. Dari ini Aci SMA aja kan memilih untuk sekolah di Jakarta Barat. Itu biar ada pengalaman Bang. Karena lingkungan apa tetangga-tetangga gua, maksudnya orang-orang situ tuh kayak pada nyaman di situ aja Bang. Oh iya, nyaman di kampungnya sendiri lah. Iya. Nah, yang Aci rasain ya. Mohon maaf nih kalau salah gitu. Tapi yang Aci rasain sih nggak benar kok itu kok. Pemuda-pemudanya tuh kayak nyaman. Gimana sih? Yang Aci lihat masih belum berani untuk keluar. Gitu. Ya. Itu juga Aci pas nyoba-nyoba kayak gitu sempet di wanti-wanti sama keluarga. Lu apalagi cewek kan. Lu cewek pulang malam lu gitu-gitu. Bapak juga sebenarnya sempet khawatir. Kalau bapak slow orangnya. Dia yang penting lu bisa jaga diri gitu. Ya udah akhirnya Aci berani dan maksudnya ngebuktiin selama Aci di luar, Aci kagak pernah bikin masalah apa-apa gitu. Itu pabrik tepung jauh dari rumah Aci? Naik mobil 2.000. Naik mobil 2.000. Naik mobil 2.000. Sekolah lo sekolah di pas lo sekolah lo ngambil di mana? Di Jakbar. Itu keren itu udah pilihan. Iya makanya. Oke. Lu tahu nggak Ci? Tadi lu mau ngomong apa? Apa? Dia kita tambal dulu dikit. Jangan gak enakan. Lu jadi host gak boleh gak enakan Bang. Itu tinggalin lah perasaan-perasaan orangnya tuh. Gitu orang Porisnya tuh dihilangin. Lu lagi di Menteng. Lu lagi di Menteng. Oh, Menteng coy. Dunkin Donat. Emang Dunkin Donat. Jer gimana Jer? Pak, ya udah. Nah, nih gini ya, Aci tuh ya saking maksudnya saking bangganya dulu ya, maksudnya bisa wah kemana-mana lah gitu. Udah keluar dari zona itulah ya. Iya, gitu. Karena Abang Aci juga sekolahnya di Harja tuh di Cengkareng, Jakarta Barat juga kan. Wah, gue tuh sebenarnya role model gue abang gue. Oke. Karena dia, wih kemana-mana nih, wah. Mainnya jauh lah ya. Iya, mainnya jauh. Okay. Nah, terus Aci pengen ikutan kayak dia gitu. Malah tadi Aci sempet kepikiran sekolah di Bonjer. Bonjer lu. Iya. Cuman kagak dibolehin sama tawuran gua, terus ya, soalnya. Jangan-jangan bahaya gitu. Ya udah STM apa ya Bonjer? Iya, STM. STM. Iya. Bonjer terkenal. Nah, si abang gue ini kan di Harapan Jaya tuh di Cengkareng. Gue juga tadinya mau masuk situ, tapi kata dia jangan di sini juga sering tawuran. Akhirnya gue masuk SMK Kartika yang punya Abri. Gitu. Abri. Iya. Gua tuh tetap juga tawuran juga. Yang cowok-cowoknya mah tawuran gitu maksudnya. It's in the blood, bro. Iya, maksudnya ya udah gitu. Tapi kan gue juga kagak ngikut. Gue kan ngincernya pengen ketemu orang dari mana-mana. Jangan batu ceper lagi, Bang. Iya. Kalau nggak batu ceper tanah tinggi, Poris. Maksudnya gue pengen punya temen yang jauh. Iya. Bener, maksud gue tapi lu buat di hitungan SMA gitu lu punya pola pikir bahwa gue harus bertemu dengan banyak orang, gue harus keluar dari zona nyaman gue. Itu lu SMA lu punya pikiran kayak gitu gue. Iya. Kan tadi role modelnya abangnya doi. Iya. Cakep. Iya. Nah. Karena kan orang Betawi takut banget. Iya kan, pada ngetek kan. Iya benar. Gua sama bapak gue aja selalu di ngapain lu keluar. Adek gue nih contoh nih ya. Adek gue begitu dia lulus kuliah, dia sempet kerja tuh di Pizza Hut. Sempet kerja di Pizza Hut. Iya, sempet kerja di Pizza Hut tuh. Terus habis itu dia ngelamar-ngelamar segala macam, dia sempet keterima di BCA. BCA. Lo kebayang BCA nih, BCA nih. Di daerah Mangga Besar. Gua sebagai abangnya yang emang udah keluar rumah dari semenjak SMA, gua udah keluar. Gua ngerasa bangga karena anjing akhirnya dari keluarga gua yang guanya nggak lulus kuliah udah di BSI, gua nggak lulus kuliah gitu. Adik gua kebetulan lulus kuliah, terus dari kerja Pizza Hut, terus akhirnya dia masuk ke BCA. Yeah. Gua punya karena gua udah kebanyakan di luar, akhirnya gua oke, bagus dong. Minimal dari keluarga dari keluarga gua ada seseorang yang bisa kerja bener lah, kantoran lah. Karena gue masih serabutan kerja tuh zaman dulu. Mau tau kata-kata bapak gue, ngapain lu kerja jauh-jauh, rezeki kan di sini-sini aja ada. Nah, itu yang harusnya dihilangkan dari orang-orang Betawi. Lu tau nggak, Ci, temen-temen SMA gue tuh ada kali 2 atau 3 orang yang gue tanya, Pung, lu abis ini kuliah? Kagak, gue disuruh milih sama bapak gue mau motor Tiger apa kuliah. Gue milih Tiger lah, masa kuliah? Anjing, masa kuliah? Itunya itu loh. Iya, mungkin maaf ya, bukan orang Betawi doang ya. Orang-orang yang maksudnya yang punya pikiran kayak gitulah gitu. Maksudnya jangan harus jauh gak sih pandangan lu gitu. Iya, pola-pola pikir itu, cuman mindset itu kan selalu terlalu nempel banget sama Betawi. Gua nggak ngerti kenapa mindset itu nempel banget ke Betawi nih ya. Gitu. Aci kan, emak Aci udah kagak ada pas Aci masih SMA kelas 2. Okay. Itu juga tadinya kagak boleh bang sekolah jauh-jauh bang. Kagak boleh tuh Aci di Jakarta Barat ya. Maksudnya dia pengen ada tuh di deket rumah gua di Darussalam. Tapi maksud gua ya ini Islam ya, sekolah Islam gitu Darussalam. Ada yang ada yang Islam, ada yang biasa namanya Dupal 245. Cuman itu Bronx banget bang. Mohon maaf ya, maksudnya tawuran juga. Bukan cuma soal tawuran bang, bukan yang tawuran, cewek nakal lah gitu. Oke, Bronx. Bang. Okay. Ya udah pokoknya hidup lu semua jadi satu di situ. Tawurannya di dalam kelas rusuh anjir. Gitu. Nah, Aci tuh nggak mau dan Aci nggak mau di zona di situ-situ doang gitu. Temen Aci jadinya makin dikit di situ doang. Akhirnya maksa, oh ya udah nggak apa-apa. Gue ininya pura-pura apa? Di sono bayarannya murah, Mak. Gitu sama gue. Itu tuh emang murah, Bang, dan bisa dicicil. Dia bilang di sono bayarannya murah, Mak. Dan di sono boleh gondrong. Kan emang saya bunga gondrong. Maksudnya cowok-cowoknya Pan, cowok-cowok. Kayak Tamsis kalau di sini kayak Tamsis. Emang Tamsis boleh? Boleh gondrong Tamsis, boleh. Oh gitu. Tahu gua tuh kalau Jakarta tuh Pangudi Luhur yang boleh gondrong. Kalau Tangerang kayaknya YPK ya, Ci. YPK yang kaya-kaya dah yang boleh mah. Oh, yang kaya. Iya gak sih? Iya. Yang negeri-negeri mah kagak boleh. Iya. Nah, akhirnya boleh. Aci bilang, "Mah di sono bayarannya murah, bisa dicicil. Temen Aci juga ada orang miskin di sono." Patokannya yang penting miskin, Bang. Karena kita juga kagak ada gitu, bukan orang ada. Iya. Keywordnya itu harus itu tuh ya, ditekanin ya. Ini ongkos cuma 1.000 kok. Kalau 2.000 sih sebenarnya, kalau 1.000 sambil lari tapi lari di belakang angkot ya. Enggak. Jadi kita ngasih ke abangnya terus lari. Karena kurang 1.000. Iya lagi. Dilempar. Iya, dilempar. Begitu. Terus ini juga sekolahnya punya yayasan ABRI, jadinya aman harusnya gitu kan. Aci janji lah agak nakal gitu. Iya. Ya buktiin aja gitu, akhirnya nyampe tuh, maksudnya sekolah di sono gitu. Sementara teman-teman Aci yang lain ya pada di situ-situ doang. Dan bener tadi kata abang, orang tua kita tuh terlalu takut ngelepas anaknya. Iya. Karena mungkin ajaran dari leluhurnya begitu. Iya, mindset Betawi kali ya. Harus nggak boleh jauh, harus keluarga kita harus ngejaga satu sama lain. Gak usah, pokoknya maksudnya yang apa ya, menjadi peluang kita untuk sukses itu kadang suka ditolak, cuman gara-gara kita yang penting di sini kumpul. Makan gak makan asal ngumpul. Bener. Mau masuk kantor mana gitu. Setuju. Iya. Bagus padahal bosnya Kristen ya. Wah, udah tuh kelar. Iya, dulu. Adek gue juga sama. Ya dulu gitu ya. Bosnya Kristen ya. Itu stigma itu yang menurut gue kan. Gue agak sedikit, kalau gue kan sempat mengalami ajaran nenek gue ya, cukup apa namanya, yang cukup lebih lama lah gitu. Gue sempat mengajari nenek gue sebenarnya kalau buat dia orang Betawi sebenarnya simpel. Yang penting lu sholat yang bener, ama jangan biarin tetangga lu lapar. Kata-kata nenek gue tuh itu doang. Bahkan di 98 pas kerusuhan kan kebetulan udah pindah ke Bekasi tuh gue. Nenek gue itu di Perwira, gue di Kali Abang. Gue inget banget pada saat itu apa namanya, material apa toko-toko Cina dijarah-jarahin, nenek gue tuh sampai di apa namanya duduk di depan material, yang berani nyentuh ini urusannya sama gue. Tapi iya bener loh, waktu kerusuhan memang yang banyak membela kaum minoritas tuh Betawi ya. Betawi loh. Itu makanya kan, nah itu yang akhirnya gue ngerasa kayak sebenarnya Betawi nggak serumit itu sebenarnya, tuh nggak mengkelompokkan A B C D F G segala macam, karena yang penting sholat lu harus bener. Ya. Yang penting pokoknya lu harus baik sama tetangga. Nah cuman mispersepsinya gitu kan bahwa wow ya Betawi harus di sini aja, begini aja, pokoknya bareng-bareng gitu. Padahal lu kalau ngomongin masalah sholat kan urusan lu sama Tuhan lah ya. Urusan ngurusin sama tetangga lu baik, menurut gue tuh nggak jangan biarin tetangga lu lapar, menurut gue tuh maknanya tuh panjang. Iya, kita baik aja sebagai manusia gitu. Mau dimanapun tempat lu, orang Betawi mau dimanapun tempat lu, pokoknya ya lu jangan, lu harus bener-bener bisa ngerawat kiri kanan lu. Iya, cuman mungkin ya jadi kayak ini Bang, apa zona nyaman aja jadinya. Jadi udah di sini-sini aja. Kalau yang Aci lihat pola pikir yang di lingkungan dulu di Batu Ceper tinggal, dia tuh kayaknya ya pikirannya mereka sesimpel dia kagak kerja aja hidup. Iya, dia kerja begitu aja santai. Iya. Kayak gitu. Jadi kita keikut. Jadi kita usaha sih, betul. Kita juga maksudnya bukan tidak menghargai usaha orang ya. Kita juga kan nggak tahu dia udah usaha segede apa gitu. Cuman jadi patokannya rendah aja gitu. Padahal kita bisa di sini nih, tapi dia pengennya di sini aja gitu. Betul. Nah itu yang Aci coba terapin ke diri Aci. Bisa nggak kan gue dari segini nih, bisa, dan mereka juga di segini gitu kan. Bisa nggak ya gue segini nih, dikit-dikit gitu. Nah akhirnya Aci ikut-ikutan komunitas, ikut-ikutan stand up, dan yang tadi balik lagi ke Sidul, wah gimana caranya ya gue bisa, maksudnya ada nggak nih ya yang kayak gini live apa Maksudnya kan itu kan di film ya, di Iya, TV. Di sinetron zaman dulu iya, tuh ya. Di sinetron ada nggak ya live-nya? Makanya Ci seneng nonton kayak OVJ yang kayak gitu-gitu, ngelenong-ngelenong. Nah, dulu karena keterbatasan uang ya, ekonomi susah Bang kalau mau nonton-nonton kayak gitu. Iya. Sementara di Batu Ceper sendiri kayaknya wadahnya belum ada juga. Paling apa palang pintu kan cowok banyak kan. Iya. Masa gue palang pintu? Lo malang di pintu iya. Biasanya kalau malang di pintu tuh seret jodoh tuh. Iya katanya. Batu Ceper juga, Ci. Iya. Bokap gue tuh ya waktu masih kerja, dia kan dulu kerjanya selalu naik kereta tuh, bangun jam 5, 5:30 jalan kaki dari Puri Dewata atau Royal 1 ke stasiun Batu Ceper. Dia cerita, wah papa tadi pagi ngeliat ada debus. Debus. Yang orang disilet perutnya, ususnya keluar, dimasukin lagi, digini-gini, masuk lagi ususnya. Iya. Itu ada di Batu Ceper semuanya. Ada yang kayak dulu. Ada banyak dulu tuh begitu. Kan Tangerang. Serandom itu Bang. Tahu, nah, iya. Itu ada Bantennya. Bantennya. Banten Tangerang. Banten cuy. Tekbal bro. Yo. Digorok kagak mati. Diambil dulu apaknya baru mati. Iya. Itu susah tuh kalau mati benar ya benar. Iya, Bang. Harus diambil dulu. Nah, lo akhirnya kesini menyadari selalu merasa apa, oh ini step gue udah bener gitu ya. Ya. Apa yang gue ambil tuh sebenarnya udah bener nih di sesuai jalan gue, karena mungkin bukan cuman kita doang, mungkin banyak juga pemuda-pemuda yang nonton Sidul gitu kan ya. Itu kan menjadi inspirasi, karena buat gue tuh inspiratif banget gimana Sidul bisa melawan babeh untuk kuliah. Yang ditanya, Dol, emang lu kagak kuliah lu? Ya. Dosennya kagak ada kelas beh. Gimana cerita dosen yang gak ada kelasnya? Iya, kayak gitu-gitu. Itu kan berusaha untuk melawan kan, mengajarkan bahwa Betawi tuh nggak bukan cuma begitu doang. Iya. Gimana Sidul bisa sampai kerja keluar apa segala macem. Mungkin bukan cuma kita doang gitu. Tapi dan akhirnya kapan lahir menjadi oh inilah jalan gue gitu. Itu mungkin secara nggak langsung juga terinspirasi ya dari film Sidul gitu kan. Dia anak ya dari lagunya dah udah jelas banget tuh. Anak Betawi ketinggalan zaman katanya gitu kan. Padahal kan enggak semuanya kayak gitu. Kita juga pengen maju gitu kan. Cuman caranya nih gimana? Yeah. Kayak misalkan Aci pengen bergabung sama komunitas Betawi misalkan ngelenong gitu-gitu. Aci gak tahu Bang wadahnya di mana. Karena apa? Karena jarang orang yang mensosialisasikan itu. Budaya-budayanya kan kita hampir hilang Bang. Iya. Sekarang nih muncul lagi gara-gara ini menurut Aci ya, gara-gara ya ini sosial media. Ya kan orang-orang yang pada ngedumel, yang jadi ya Betawi nongol lagi nih gitu, yang Jawa-Jawa juga yang ngomong caco-caco gitu-gitu, pokoknya ngebawa budayanya lagi keluar gitu, yang ada yang Medan ya kan, makanya Aci seneng sih maksudnya. Apalagi anak-anak muda ya jarang melek lah Bang. Ya jujur Aci juga nggak semelek itu, tapi kalau bisa kita bawa kenapa enggak gitu. Betul. Jangan sampai hilang gitu identitas kitanya gitu. Tapi Ci, kita kan sama Tangerang nih. Kok tapi KTP masih Tangerang kagak nih? Enggak, Pamulang. Tangerang juga, Tangsel. Tangsel juga. Enak. Tangsel, lu Tangsel gua. Kagak kena progresif kan? Kagak. Nah, itu dia. Kagak ada progresif juga, belum ada sampai segitu. Kayaknya lebih komunitas Cina Benteng tuh lebih kenceng. Enggak, lebih banyak mempopulerkan atau melaksanakan tradisi Betawi dibanding orang Betawi Tangerang. Iya enggak sih? Ya itu. Yang gue tangkep. Karena dia nggak ada komunitasnya nggak sih Bang kalau menurut Aci ya. Karena jadi kayak kagak ada wadahnya gitu. Ya mungkin ada di setiap daerah, misalkan ada acara nih 17-an. Biasanya kan suka ada layar tancap, terus ada hiburan-hiburan yang lainnya gitu kan. Nah, karena keterbatasan itu, misalkan Kan kayak pencak silat atau apa palang pintu kan harus ada latihannya juga, nggak ngasal. Sementara dulu kagak ada tuh, kita bisa lihat di YouTube. Nggak ada. Ya kan susah. Sekarang mah cara belajar palang pintu gitu, atau searching tempat les palang pintu gitu misalkan. Nah, itu udah sekarang mah udah gampang. Dulu tuh sosialisasinya menurut Aci kurang. Makanya yang kalau Cina kan emang komunitas nih, dia ada maksudnya sekalian ibadah. Kalau kita kan Islam nih kagak ada gitu-gituannya. Islam paling ngaji, ya kan, sholawatan gitu, kayak gitu-gitu. Jadinya hal-hal yang budayanya tuh kagak ada. Ya udah difokus ibadah sama Tuhan gitu. Kalau yang Tionghoa, dia kan emang ada kayak karnaval barongsai, terus ada apanya juga. Makanya dari situ dia sekalian bang, memunculkan si budaya Betawi itu. Keluar. Enggak usah Tionghoa gitu. Irfan tuh ada darah Cinanya, Max ada Cinanya, gua ada Cinanya, lu ada Cinanya. Juga. Jadi kayak niga ngomong niga kita nggak apa-apa, karena kita ada darah niga. Iya. Nggak apa-apa kita ngomong Cina. Chinese food semua ya. Iya. Kru. Karena kan sebenarnya Puyong Hai. Karena kalau misalkan Bing Kuma, gue kemarin sempet baca-baca. Ada beberapa yang di kolom komentar juga yang bilang sebenarnya tuh kalau dulu gue berpikir bahwa orang Betawi itu kental dengan Cina Arab. Cina Arab, betul. Ya, betul. Kental dengan Cina Arab. Justru katanya kalau dirunut, kalau mau dibaca ke belakangnya lagi, justru kentalnya sebenarnya orang Betawi itu dari Sunda. Sunda Jawa. Cuman karena ada Cina dan Betawi, jadinya nyampur, Bang. Jadinya nyampur. Fuck kata gue mah teh. Ya. Dicampur ya. Coba dicampur. Makanya akhirnya kesini tuh kalau gue sempat baca tuh, oh ternyata gue sampai cari tahu tuh oh emang basicnya adalah Sunda, emang basicnya karena di Jawa Barat. Kalau ditarik ke belakang karena basic kita ada di Jawa Barat, deket sama Jawa Barat, makanya kenapa Jakarta itu kan di tengah-tengah banget ya, antara Jawa Barat sama Banten tuh. Nah kita tuh basicnya sebenarnya adalah Sunda. Cuman karena kota perdagangan akhirnya masuk ini segala macam, akhirnya makanya ada Cinanya, ada Arabnya, ada Portugisnya. Kita ada mungkin ada Portugisnya juga. Gitu. Makanya Don Juan kayak gini semua. Nah, Don Cueto. Makanya yang kita pengen dibahas di BTW in the Hood itu sebenarnya itu gini, Ci. Kan orang Betawi tuh kalau dikasih yang dilihatkan di media gitu. Ya nyablaknya dengan ceplas-ceplos ya A B C D segala macam. Tapi kan sebenarnya banyak juga orang Betawi yang punya prestasi gitu. Yoi. Ada kok Betawi yang diem. Ada. Introvert aja ya. Iya. Betawi yang ini, yang ngerem. Yang ngerem. Yang kagak enakan. Iya. Ngoceh kalau kena minuman. Iya gitu. Iya, ada. Ya itu Sidul. Iya. Beda sama Bang Mandra. Iya. Ya kan Bang Mandra tuh yang nyerocos, Dul yang kalem gitu. Mungkin karena dia wakil gubernur kan. Enggak kan, zaman dulu. Kan karakternya beda tuh, Mandra beda, almarhum, Babi Sabeni beda, Rano Karo beda, Maknya beda, Pak Tile beda. Itu beda-beda tuh, makanya kesini tuh sebenarnya tuh banyak ya ternyata orang Betawi yang punya hal-hal yang bukan cuma sekedar ngomongin lenong itu udah pasti. Iya. Terus cuman kan kayak banyak banget yang oh ternyata yang punya media misalkan. Betul. Yang rapper kok Bang Kojek. Yoi. Itu kan lumayan kental-kental, cuman ya yang keangkatnya Betawi di BTW in the Hood kita pengen tahu dong siapa lagi deh nih yang kira-kira apa yang ada sesuatu gitu yang nggak selalu stigma orang Betawi bahwa kawin, kontrakan, di situ-situ aja, gitu aja tuh. Punya anak 8. Punya anak 8. Yoi. Ya nggak apa-apa, itunya nggak ada masalah. Nggak apa-apa. Ya kan? Itu mah nggak ada masalah. Kalau memang itu nggak ada masalah. Soalnya brother gue tahu, makanya dia tahu. Brother. Apaan bro? Makanya tadi yang abang bilang ya karena Betawi campuran adalah Betawi tengah, Betawi pinggir, Betawi E. Betawi apaan? Betawi E yang kita kesini yuk gitu pakai E belakangnya. Oh, itu Jakarta tuh. Iya. Belum tentu. Nah itu aja yang kurang paham. Ada juga kalau contoh gini deh. Karena dasar Betawi ya, lucu ya. Belum tentu. Iya. U-nya beda gitu ya, kayak ada apanya gitu. Karena di keluarga gua nggak semua juga dipakein. Gua ngomongnya udah begini nih, tapi nggak semua juga yang berakhir dengan huruf A terus gua ganti jadi E. Iya. Enggak semuanya. Itu pernah dibahas dan itu ngaco. Enggak semuanya harus pakai E. Enggak semua pakai E. I kemana aja misalkan dia, ada lah beberapa gua nggak bisa deskripsiin, mungkin kalau ada yang tahu boleh di deskripsi di kolom komentar ya. Cuman nggak semua itu harus diganti huruf E. Ada yang tetap A ya A. Cuma mungkin A-nya nggak diganti, cuman agak melengking dikit atau ada kol-kolahnya dikit. Ada wau deh. Ada waunya dikit. Ada shinnya dikit, ada. Udah apa ya namanya? Udah terkontaminasi sama yang lainnya lah gitu. Itu. Jadinya ini apa beda-beda. Beda-beda. Makanya kita ngajak ngobrol ya kan, siapa nih Aci kali ini kita ajakin ngobrol ya. Deskripsiin kalau menurut tuh jadi Betawi gimana sebenarnya? Siapa yang menurut lo orang Betawi? Aduh, apakah kita nih kita bertiga orang Betawi, lo orang Betawi, atau menurut lo Betawi itu yang kayak gimana sebenarnya, Ci? Kagak tahu gue Bang, kalau soal itu gue takutnya ntar diserang sama orang-orang Betawi yang beneran Betawi nih. Karena kita menurut lo aja nggak apa-apa. Karena kita nggak ada yang tahu nih ya kan, si paling tahu. Betawi, si paling Jawa, si paling Sunda, kita banyak sekarang gitu kan. Tapi cuman dulu. Dia udah lempar mentang-mentang satu kampung deh. Dia lempar-lemparan. Lu pikir di palang pintu. U-nya beda lagi, palang pintu. Lanjut Cik. Lu dulu lah. Enggak, gua yang senior dulu. Iya, kita pertanyaan gua sesimpel gini. Emang lu pernah pulang kampung? Pulang, nah itu pinter juga, abang-abangan Euk. Euk nih. Gua nggak punya kampung. Nah, kampung gua di Tangerang asli. Udah kelar. Ya udah yuk. Udah. Ya udah. Itu ditutup nih ya. Kagak. Kagak dari mau pulang. Gue belum boleh pulang ini, masih jam 6:30. Dia masih kena ganjil genap. Iya. Aci kagak pernah pulang kampung dari dulu. Tuh. Udah. Aci asli orang Tangerang. Tapi kan lu sudah menikah nih ya. Lu akan pulang kampung nanti. Kagak punya, Kak. Dia juga tapi Kak kan, udah. Tapi di sini semua ya. Iya, pada di sini semua, ya? Di Jakarta. Di kan gue baru nikah juga nih tahun 2024 kemarin. Seru nih. Pulang kampung yang mana ya? Lebaran kemarin tuh pertama kalinya tuh seumur hidup gue pulang kampung ke Palembang. Wede. Pasti lu dapat putih-putihnya Palembang ada. Ada. Sipit-sipitnya juga dipanggil ya kan? Kokoh gue di sana. Iya, oh lu udah pulang kampung. Udah pernah. Gue belum pulang kampung gue. Belum pernah ngerasain lu. Iya, berarti Betawi kali ya? Betawi. Apa udah Tangerang aja dah. Aci tuh kadang bingung Bang kalau ditanya beneran dah. Kalau misalkan malah gue kadang ya kalau orang itu suka ketukar gua sama Arafah. Gue dikira gue orang Depok. Dikiranya lu orang Depok. Dikiranya gue orang Depok gara-gara orang ngiranya gue Arafah karena Arafah jauh orang banget Depok. ya. Dia yang orang Depok lu ya? Dikira orang Depok dia. Hah? Yang bilang dia Depok kayaknya lu waktu itu ya. Aci tuh orang Depok kayaknya. Kagak. Bukan ya? Salah lu, salah denger lu. Oh iya kayak gue salah. Kayak gue salah server deh kayaknya. Kayak gue salah server. Lu ngobrol sama perempuan mana nih? Kita bikin keributan rumah tangga aja. Fitnah. Gua gak pernah ngomong dia orang Depok, kalau kampung gua dia. Iya, mungkin aja kan Max habis ngobrol sama perempuan mana di sono gitu kan. Jadi iya gitu kesalahannya orang-orang. Gue orang-orang ngira gue orang Depok, padahal gue orang Tangerang. Kadang misalkan gue kerjaan nih sama orang, satu kerjaan, terus dari Depok, Ci. Hah? Dari Depok gitu. Orang mah nanya dulu ya, ini mah pernyataan. Langsung tembak aja ya. Iya. Nanya dulu dari mana, Ci gitu kan. Enggak, gue di Tangerang Bang tinggalnya gitu. Tapi kadang kalau misalkan gue males, iya Bang, iya aja udah. Ada itu kondisi lu mas kayak, iya udah, gitu. Biar cepet aja. Iya, biar cepet kelar aja udah. Iya. Nggak ada argumentasi lagi. Iya kan? Iya, kadang-kadang kan kita males kan. Iya. Jadinya, padahal gue tuh ceper asli. Kalau misalkan gitu ya, ada lu jawab kan ditanya gitu, Ci, lu orang Depok ya? Terus misalkan gitu, lu lagi enggak Bang, gua orang Tangerang. Kok masa lu Tangerang? Emang lu begini? Ada nggak yang akhirnya mencoba untuk mendeskripsikan lu kenapa lu Tangerang kan? Lu nggak boleh Tangerang gitu iya, ya? Nggak boleh lu. Karena kan tadi kok gak boleh tinggal di Tangerang aja. Kan tadi ada yang bertanya, Iya. ada yang pernyataan. Iya. Berarti kan pernyataan langsung kan, lo nggak Langsung. mungkin, lu pasti orang Depok lu. Iya, Dan lu akan menjelaskan. Goblok, sotoy lu. Dongo. Oh, kan lu baru tahu. Nggak ada sih sejauh ini, maksudnya gak ada yang ada mungkin sekedar cuman oh gue kira lu di Depok gitu. Enggak, gue di Tangerang bang. Sejak kapan gue tinggal di Depok anjir? Aslay. Aslay. Tangerang bro. Jauh dari Depok. Jauh dari Depok jalannya hancur. Tangerang juga ada yang hancur bang. Ya ada sih. Perbatasan itu ya. Tapi kan kita punya dana. Danau, bro. Di Tangerang. Iya. Yang banyak apa? Apa? Taman. Tuh. Tangerang banyak taman emang. Udah Taman ngerin. di sana banyak banget. Ada taman taman gajah, ada taman apalagi tuh batah. Pokoknya gue sampai kagak hafal tuh namanya satu-satu. Kenapa bisa banyak taman di sana? Oh, ya, wali kotanya tanya deh bang. Sama satu-satunya daerah di Indonesia yang punya penjara anak tuh cuma Tangerang. Emang iya bang? Iya kan ada penjara anak. Ada kan tahu gue, Iya. tapi di situ satu-satunya. Satu-satunya sih setahu gue. Penjara. Tapi itu perlu dibanggain gak sih? Enggak ya. Agak bingung sih itu arahnya. Jujur agak. Kagak, malah gue yang itu sebenarnya mungkin gak usah dibanggain yang bagian situ. Ah, taman aja tapi, taman. Bukan. Taman, ya. Tapi lapangan di depan penjara anak itu suka ada ini pameran. Pameran apaan itu sih? Pasar malam. Oh. Ya yang ada Allah. yang ada ombak, yang ada kincir angin, Iya, yang ada iya. itu bang. Kata gue kok di situ ya? Lah, lu kebayang gak anak yang di dalam gue? Iya kan? Kan sedih. Itu kan. Lu kebayang gak di dalam gitu kan terus lihat ada suara keramaian depan. Iya. Anak sama bapak. Ah. Emang sengaja kayaknya itu ya. Emang anjing banget yang bikin Iya makanya. Ci, gua waktu gua kecil tuh gua kan kalau dari Pernah main ke situ juga taman malam enggak, juga. enggak. Gua kalau dari taman malam. kalau dari rumah uak gua di Grogol, gua selalu berhentinya naik bis dari Grogol tuh turunnya di Batu Ceper. Itu lewat tol. Enggak, kagak ada. Belum. Tol. Dari Grogol Karena ke nih Batu gua nyamain Ceper. persepsi dulu nih. Gua mau ngomong era lu apa era dia? Iya juga. Ente Bekasi dokem aja. Nanya. Gua turun di Batu Ceper. Heeh. Nah dulu tuh ada jembatan yang pas turunan dari jalan gede Batu Ceper ke Batu Cepernya tuh yang cuma yang kita nyebrang tuh jembatan yang kecil banget. Iya, jembatan Sirotol Mustaqim. Iya. Itu tanah tinggi, Bang. Ya Allah, gua waktu SD, gua cuek aja deh jalan di depan. Iya. Gua ditinggal sendirian. Ya Allah. Gue lewat situ Masya selalu Allah. takut. Kenapa di jembatan Gua Gelap. mati gua. Maksudnya gelap. Lu bayangin. Kecil banget, Bang. Segini besi. Besi. Emang besi sih. Maksudnya besi. nggak ada pegangannya. Emang besi. Ada pegangannya. Oh, zaman lu udah ada pegangan. Oh zamannya udah pegangan nih. Zaman gua kagak ada pegangannya, Ci. Zaman lu udah ada pegangannya? Berarti udah yang jatuh, udah yang jatuh. Berarti udah ada korban tuh. Tuh, wajar dong gua nanya zamannya apa zaman dia kan. Iya, enggak apa-apa. Iya, itu tahu gua. Itu cuma besi segini nih paling nih. Itu Bang, inian itu kan bawahnya tahu Pipa, nggak biasa pipa, pipa. yang apa Iya. pintu air. Yang udah bekarat kan. Tapi kalau pintu air kan kebanyakan gede kan. Iya, nah, itu tuh panjang. segini kali nih. Yo, iya. Seinian kaki, maksudnya seorang doang yang bisa lewat tuh gantian kalau dari Aslay. sono. Kalau Ya ada kan? depan-depanan itu pukul-pukulan. Udah. Tapi Benteng emang sengaja buat dilewatin orang apa memang? Emang buat dilewatin orang, cuma gua tuh kayak mikirnya kayak ya anak cowok santai kali. Dia jalan aja udah blok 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 blok. Gua ya Allah, mau mati gua, ngerangkak gua gini. Kecil banget. Keras. Keras, Bang. Kalau Ceper, misalkan kepleset dikit, nyebur tuh. Nyebur. Mati, innalillahi. bukan nyebur. Ke sungai yang gede itu tuh. Mati. Apa tuh namanya tuh kali apa yang gede itu di sana Cisadane. Tangerang? Iya, Cisadane itu ya. Itu Itu sebenarnya enggak, itu kali biasa tapi tembusannya Ngalir ke Cisadane kan. Cisadane. Iya, Iya. Itu tuh itu tanah tinggi, Bang. Tanah Gua tinggi kagak tuh. tahu sekarang masih ada apa kagak. Gue juga pernah lewat situ. Gue paling sebel gua kalau emak gue lewat situ. Kemana nih lu lewat situ lu dalam konteks mau kemana lu? Mau ke rumah saudara ada. Oke. Di tanah tinggi namanya. Tapi udah keluar dari rumah kan, maksudnya di sekolah dia yang tadi petamburan itu kan. Itu bukannya akses itu buat ke jalan gede ya? Iya, itu buat. Jadi di sebelah sono itu kampung orang. Nah, kampung orang. Iya, maksudnya si tanah tinggi itu. Nah, gue Batu Ceper. Ini Batu Ceper, terus ini jalan raya dan Mogot tuh. Nah, itu kali seberangnya. Nah, kali itu ada jembatan Sirotol Mustaqim itu. Ingat gua warnanya biru terus karatan, ya kan? Karatan, gue ingetnya karatan doang. Karatan dan kematian gue ingetnya. Iya. Bener sih kalau ada orang yang datang lewat sono, wah pukul-pukulan sih. Kayak main ini enggak lu tahu gak yang 17-an yang pakai bantal. Iya. Yang menang yang enggak jatuh. Tapi enggak ada duit itu enggak ada tuh. Kagak ada, masa kita nyebrang sendiri duit. Nggak, duitnya biasa kan. Ya kan bisa kalau mobil lewat kan diduitin tuh. Jangan dulu. Nggak ada ya. Belum kepikiran. Belum kepikiran. Lupa kayaknya Aci. Nah untungnya semakin Aci gede, emak Aci juga makin gede badannya. Jadinya kagak pernah lewat situ lagi, Bang. Ya, bisa ada jalan muternya mah, cuman jauh. Ada, iya. Motongnya cuma sih lewat situ doang. Iya. Nah, itu kalau dilewatin goyang nggak tuh itunya? Kagak. Nggak goyang ya. Biasanya kayak gitu tuh dia pakai yang kayak gitu tuh biasanya ini apa namanya pipa PDAM. Kalau warna biru tuh biasanya pipa PDAM. Iya, Bang. Cuman kagak goyang, cuman kagak udah goyang. Pada kropos-kropos, Bang. Iya. Cuma kalau ya kalau jatuh ya pasti mati. Udah. Ada 50 meter lah ya. Tingginya? Enggak, maksud panjangnya itu nyebrangnya. Ada. Gua kali yang gede gitu. Kali yang kayak di pernah lewat Dan Mogot gak? Lupa. Aku taunya Kampung Ambon kalau lewat. Kalinya juga kan. Susah nih emang orang kelahiran Salemba. Gua demen dah. Nyari apa? Susah lahir di Salemba dalam ya. Salemba dalam. Ya dumolit. Ya Allah. Iya segitu. Segitulah ya. Enggak jauh berarti 5 meter. Parah. Iya, jauh. Cuman agak ngeri aja. Kalau zaman dulu soalnya kan emang secara pembangunan kan kita kan baru kesini yang baru lumayan agak merata gitu kan. Kalau zaman dulu kan emang bener nggak ada. Enggak, soal kalau Azhar yang nyebrang dia kan ngayun, makanya dia merangkak berdiri ya kan. Parah. Mana uak gua cuek banget. Iya uak. Anggilnya masih uak-uak tahu dia. Ci, jadi pertanyaan next nih pertanyaan nih, kalau misalkan lu tidak apa namanya mendeskripsikan Betawi, kalau misalkan dideskripsiin ya, menurut lu nih, ada nggak sih kultur-kultur kan kalau kita biasa nih kultur Betawi pasti banyak juga orang yang berpikir dari sisi negatif ya. Negatifnya nih. Kalau positifnya. Kultur positif orang Betawi yang di lu nih, yang menurut ya yang menurut lu kayak ini akan gue bawa sini sampai gue mati gitu. Itu Bang, apa ya, care sama tetangga, peduli. Dia walaupun gue ya waktu emak gue meninggal, wah tiap hari ada mulu yang nganterin gue makanan, Bang. Karena dikiranya gue kagak bisa makan, takutnya gue makan susah. Karena sosok emak kan udah kagak ada, tinggal bapak doang gitu. Ya udah makanya wah 7 hari tuh rumah gue isinya makanan semua. Kamar deh. Itu yang kerennya tuh guyup ya. Guyup. Guyup terus apa ya? Guyup tuh apa ya? Ini guyup, bersatu. Oh, ya, paguyuban gitu istilahnya. Solid. Kalau orang Betawi tuh punya istilah makanya kan biar nggak mati obor. Iya itu. Yeah. Biar nggak mati obor tuh selalu guyup. Itu satu. Iya. Terus kalau ada apa-apa tuh apa ya, saling bela gitu. Saling apalagi di misalkan masih di kampung ya. Iya. Kenapa aja? Tiba-tiba ketawa. Seneng. Itu mah kampungan. Lu berani aman kampung mari lu. Lah emang kayak begitu kan kita bahas di Priuk juga begitu. Iya. Priuk kalau Priuk berantem, tapi kiraan Priuk di senggol dikit sekampung yang keluar. Iya, gitu. Tapi di dalamnya pada berantem kan? Iya, berantem itu yang bikin aneh. Ya kayak misalkan Persita sama Persikota, Bang. Anjay. Berantem kan. Tapi giliran dia diserang sama The Jack, Nyatu nyerang ngejek gitu misalkan. Iya. Kayak gitu. Iya kayak kita di Indonesia. Bayi nih, ajaib. karena suhu kita kan berantem nih. Iya. Tapi di luar negeri bersatu emang Bersatu. dia. Iya, Sama kayak misalkan nih kita di Indonesia berantem ya kan, kesenggol Malaysia dikit ya kan, wah semua rame. Iya, kayak gitu. Apa? Ya mungkin kalau itu mah karena kita di Indonesia kali ya. Jadi kita saling gitu. Saling jaga. Saling jaga bener. gitu. Sama apa lagi ya Betawi ya? Makanannya sih, Bang. Wah. Itu. Makanan. Coba jadi khas dari apa kamu? Daerah lo deh. Daerah lo deh Makanan yang di kira-kira dulu yang kecil. menurut lo Yang menurut lo paling mantep gitu apa itu? Nasi uduk lah. Nasi uduk. Nasi uduk berarti emang tetep semur ya. jengkol. Nasi uduk Sambil semur duduk. jengkol. Iya. Pegang Makan jengkol. Iya, makan jengkol. Berarti di Tangerang udah ada itu ya nasi uduk pakai jengkol ya? Bibi ada lah. gua Semur ya? jualan, bibi gua. Semur tuh semur jengkol. Semur jengkol. Itu salah satu kultur yang Makanya lu kan gak suka jengkol nih, Ci. Bukan gua dulu makan, tapi karena Dia juga gak suka jengkol nih. karena Lu udah kagak suka? Fuck lu berdua. Nih, gua kalau kita ngomong ke belakang ya. Nenek gua dan keluarganya. Ah, udah gak ada pembelaan apa-apa. Lu kagak suka jengkol, Emang fuck. Iya. bukan gak suka, tapi emang gua udah pernah nyoba, enak. Cuman kan yang biasanya terjadi lah, wow, Bau wawaunya. wah kacau. Satu-satunya bisa Wah, kacau, menghilangkan kan? bau jengkol itu kan cuma makan pete. Jadi bau pete. Aduh, hampir kegocek saya. Ya. Iya kan? Itu. Iya. Makanya gua nggak. Nenek gua jualan nasi ulam, nasi uduk. Nasi uduk. Zaman dulu tuh waktu Nasi ulam apa sih? Nasi malu. Enggak. Iya, dibalik orang Malang. Ya. Subhanallah walhamdulillah. Inilah ajar yang akan Udah asik nih, udah gede-gede ya kan. Nasi ulam. Jadi nenek gue tuh jualan nasi ulam sama nasi uduk. Ya. Dia ngebawa lah tuh jualan, ngajarin emak gue, menantunya buat nih bikin nasi ulam begini. Nasi ulam itu sebenarnya nasi biasa tapi pakai apa namanya tuh toge belum jadi, apa namanya? Kecambah. Kecambah. Kayak yang di rawon. Iya, modelnya kecambah, terus ada Aneh banget. Kelapanya gitu, apa namanya itu? Kayak serundeng. Ada serundengnya, iya, ada nasi ulam Enak, namanya. Jer. Ntar gue bawain ya. Iya. Sambal kacang. Iya. Nggak Iya, jauh sambal sama kacang. nasi uduk, cuman nasi uduk kan karena wangi dia Wangi. di rempah-rempah. Ini beda sama-sama. Nah, terus sama nasi uduk. Nah, itu ada jengkol tuh udah pasti menu utama. Nah, Jengkol itu masih menu setuju, utama. Nah, gue udah nyobain, oh enak gitu. Cuman masalahnya yang kalau di rumah udah tuh serumah lo kebayang gak? Bapak gue makan jengkol, emak gue makan jengkol. Begitu kita rumah rame gitu deh, kita habis ke kamar mandi. Toilet meledak. Ya subhanallah walhamdulillah deh tuh. Toiletnya meledak. Nah mungkin itu yang akhirnya jadi akhirnya ada trauma tersendiri yang bikin gue kayak gue nggak bisa bukan nggak bisa ya, nggak begitu doyan sama jengkol. Bukan gue nggak bisa, tapi lebih karena nggak begitu doyan. Ya, tapi mah bisa. Basian dong sih yang nggak enak. Iya sebenarnya benar. Basiannya nggak enak soalnya. Bau kamar mandi soalnya. Gue juga harus tahu nih kalau mau makan jengkol nih. Kalau besoknya ketemu klien, ntar dulu. Ketemu klien dulu baru makan jengkol. Biar kagak bau mulutnya. Itu kan lak-lakan wanginya. Wah, bukan wangi lagi. Wah, ilah bukan sejengkal nih, keluar tuh ya Allah. Ada namanya teknologi, namanya orang Swedia apa Jerman tuh bikin namanya Fisherman Friend. Permen yang wangi. Iya. Betul, itu di mulut. Ini Di urin. dari lambung. Dari lambung. Kalau udah masuk WC udah tangting-tung aja deh tuh. Lah sama aja kayak orang asam lambung nih. Pada saat lo asam lambung, bau mulut lu ya Allahu Akbar. Iya benar. Sama keluarnya bukan dari mulut, Jer. Dari bacot lu, bacot lu dari sini semua nih keluar gitu. Suaranya bukan cuman ada bebunyian tapi bebauan ya. Kalau bunyi-bunyian doang sih nggak ada masalah, bau itu. Lucu banget anjing. Terus selain nasi uduk apa lagi tuh, Ci? Yang gua kangenin ini Bang Uli. Uli. Oh, tape uli. Emang iya. Lu Betawi, Uli Betawi gak sih? Betawi tapi di rumah lu dulu waktu zaman gua kecil, Ci, di komplek gua di Purdewata Indah suka ada tukang tape uli itu Betawi asli gue yakin banget. Keliling. Iya, dan dia selalu pakai pantun gitu kayak tape uli orang komplek kagak ada yang beli kayak gitu. Iya. Nyindir. Kagak ada yang beli, mau kalau jelek gitu ya. Itu mah ngedumel, Bang, bukan pantun Yang kali. ngedumel tapi sambil pantun mungkin ya. Cara penyampaiannya. Nyepet. Mungkin dia basicnya sebenarnya kalau misalkan weekend kerjaannya palang pintu. Iya. Cuman pada saat weekdays dia jualan ya, dia pakai pantun. Iya, sebenarnya mah mungkin gitu ya, benar-benar. Apalagi, Ci? Dulu nenek gua, Bang. Pasti tuh kalau mau lebaran nih, H-3 lebaran tuh, cucu-cucunya disuruh pada ke rumah. Ayo, yang cowok-cowok bantuin gua ngegeprek uli. Itu kan ditumbuk tuh pakai lumbung itu kan. Terus pada males. Kalau iya. Gua kirain pada mau bantuin pada males. Soalnya kalau bikin berapa puluh kilo gitu, kan buat ngasih-ngasih. Kalau Betawi mah tuh lebaran nih pada datang pasti dibawain itu. Kalau gue soalnya mau datang karena ada insentifnya, gopek tuh dikasih. Kalau datang bantuin mau lebaran dikasih gopek. Iya. Ada cuannya. Juga. Dari situlah gue belajar. Oh, ternyata untuk mendapatkan uang gue harus bekerja. Walaupun gue juga ngelebok ya. Cari lagi yang perlu digeprekin nih ulinya ke rumah-rumah. Nah, nih, Ci, gue pernah nanya ke mereka berdua nih. Apa namanya? Makanan? Kerak telur. Nah. Lu suka kerak telur gak? Suka gua. Oh. Suka. Lu gak suka? Kagak suka gua. Menurut gue itu makanan turis deh. Tuh. Turis. Gue kesel, jujur aja. Turis. Pada saat dia bilang ini makanan turis, gue kesel. Yoi, kayak orang luar Jakarta gitu yang pengen ngerasain. Yang harus ngerasain masakan makanan Betawi, kayak gue pengen ngerasain vibes Betawi nih. Kerak telur gitu. Ya cuman kan itu overrated, man. Hah? Overrated. Bukan overrated. Kebayang nggak kalau misalkan gini, kerak telur itu menjadi budaya. Gue berantem dulu sama dia ya. Iya. Jangan dipisahin, Bang. Pokoknya lu jangan pisahin ya. Kalau misalkan nggak ada yang jualan kerak telur, kultur itu hilang. Nggak ada yang nerusin. Iya. Gue pernah cerita, yang jualan kerak telur di J-Expo itu orang Bantul. Nah. Lo kebayang nggak kalau misalkan orang Betawinya aja nggak mau jualan kerak telur? Itu, Bang. Jualan orang Bantul. Ironi ya sebenarnya kan, ya. Ironi. Ironi. Di satu sisi gue ngerti bahwa itu adalah pencarian nafkah dia, tapi kalau misalkan dia nggak jualan, ya habis dong kerak telur. Betul. Mungkin kalau misalkan nasi uduk, lontong sayur, nasi ulam, ya karena itu akhirnya jadi makanan harian pada saat orang sarapan. Ya. Udah jadi kultur gitu ya. Kerak telur tuh bukan. Memang terlalu identik dengan PRJ. Jualnya itu dari daerah sono aja kan. Kemayoran sama Monas lah tuh. Betul. Cuman kalau misalnya nggak ada yang jualan, kesian justru hilang. Iya. Tapi di rumah gua dulu mampang tiap hari ada kok kerak telur. Ada, Bang. Ada. Enak kali kerak telur. Enggak, stay dia. Wah, di rumahnya. Emang di Tangerang ada kerak telur? Kagak ada kan? Ya kalau event doang, Bang. Iya. Setahu gua. Event apaan di Tangerang? Ya ada kayak ulang tahun Tangerang misalkan. Ada tuh 1-2 mah yang jualan. Ya, apa sih ada? Karena itu walaupun kita kan lebih ke laksa. Nah, emang laksa. Tangerang tuh laksa. Itu Tangerang juga, tuh laksa. Itu juga sebenarnya bukan asli Tangerang, Bang. Iya. Tangerang tuh kagak punya khas apa-apa. Kagak punya khas apa-apa. Sedih sebenarnya. Lah. Asli. Jakarta nih misalkan. Jakarta. Iya. Ada kota tua. Iya. Ada Monas. Tangerang. Ada penjara anak. Penjara anak sama penjara wanita, iya. Penjara wanita ada. Penjara dewasa ada. Sama tapi kita punya ini apa? Cisadane gede. Kapling. Kapling apaan? Apa namanya? Pasar Anyar. Pasar Pasar Lama. Sama ada satu lagi. Apa tuh? Jembatan Tolol. Hah? Jembatan Tolol. Lu harus ke Tangerang. Bang Mek, Bang Ipan. Jembatan Tolol. Oke. Lu kalau dari sini, mapnya lu kalau ke Pasar Lama pasti ngelewatin dia. Itu gue sering nih waktu itu jemput bini gue nih sampai stasiun Tangerang. Ya. Terus? Nah itu kan ada jembatan yang begini banget nih, tas, ya gitu. Ya sih. Itu tuh sampai beca lewat situ kagak ngangkat. Itu tuh. Oh, gue tahu deket Robinson ya. Iya. Iya. Itu deket Robinson. Deket Robinson. Itu yang mau ke Polres Tangerang. Tangerang. Iya, dekat SMA 1. Kalau ke situ lu kalau ke Polres Tangerang, ke Pasar Lama, ke Cisadane itu lu pasti lewat situ. Banyak. Oh itu deket RSUD umum yang lama. Iya. Rumah sakit umum yang lama Tangerang itu di situ. Itu gara-gara kenapa? Itu jembatan awalnya normal, Bang, enggak tolol, enggak. Belum tolol tuh, belum. Berarti masih oke lah ya. Masih oke. Masih lurus aja. Masih ya udah biasa. Namanya jembatan kan itu karena ada kalinya kan. Nah, ide lah nih pemerintahnya ya kan bikin ala-ala di Perancis. Wah, ngeri. Ada perahu-perahu lewat. Ratu-atut itu. Jadi ini jembatan ada sungainya gitu perahu. Oh. Biar kayak di Venice. Iya, Venice, iya. Itu terus. Gua mau nyebut kayak Venice banget tuh. Gitu kan. Nah, masalahnya itu airnya suka kering. Oke. Gue kebayang banget ya terus. Kalinya suka kering, Bang. Jadi yang niatnya adalah finish. Iya, yang niatnya penis, penis dah tuh. Yang niatnya kita naik di perahu, ini perahu naik kita. Jadi bopong-bopong gitu kan. Goblok. Makanya menurut gue itu jangan ketawa aja. Lu rasain kan? Lu rasain pasti. Nih ya, gue paling sebel sama ini nih program pemerintah Tangerang. Lu bikin yang ada-ada aja dah menurut gue. Jangan yang kagak-kagak. Itu menyusahkan banyak orang, Pak. Yang wali kota. Lu begitu lu naik, bener-bener begini, terus begini. Bang, lu naik mobil ya, setinggi-tingginya lu. Itu pas naik itu kagak kelihatan, Bang, depannya, Bang. Asli. Iya. Sumpah, sampai ini gede nih. Ini gede. Begitu, Bang. Soalnya kan set gitu, udah gitu. Gitu. Udah mah itu ke sononya perempatan, Bang. Jadi lurus, bisa lurus yang dari sini ke sono. Jadi kan ya kalau lu apalagi manual tersiksa lu lewat situ lu. Bisa mundur lagi tuh ya. Bisa itu mah sampai Jakarta lagi mundurnya anjing. Itu dinamain jembatan tolol tuh apa gara-gara apa namanya? Nah itu gue yang namain. Emang anjing sih Tangerang. Ya maksud gue, Pak, bikin lah yang ada-ada aja gitu. Iya, Bang, bis pernah nyangkut di situ. Sumpah ya jadi kayak ungkat-ungkit. Lah di depan. Iya, kata sopirnya nggak boleh gerak tuh, penumpangnya juga tuh harus seimbang. Anjing lah. Begitu nyangkut di tengah-tengah, bapak yang di belakang maju dikit. Iya. Lucu juga ya. Gua sampai astaga ini Tangerang. Aduh. Mau jadi itu. Makanya menurut gua ya, Jer ya, jangan lu bilang bahwa kerak telur itu adalah makanan wisatawan. Jangan. Lu urusin jembatan lu. Lu urusin aja jembatan lu, jangan lu urusin kerak telur gua. Kita warga Tangerang masih banyak PR ya, Bang. Sumpah. Bingung gua. Aduh. Tapi lu, Ci, lu kalau pacaran lewat tanah gocap, ada lagi di tanah gocap. Ada lagi tanah gocap. Ya, banyak anehnya, Bang, Tangerang. Paling the best tuh. Apa tanah gocap? Apa itu? Orang Tangerang doang yang tahu tanah gocap. Ya jelasin makanya. Itu apa ya, buat main jadi bola? Sepanjang jalan tuh kira-kira 500 meteran lah. Kanan kiri kuburan Cina. Iya. Jadi kalau lu bawa gebetan lu, bohong kalau dia nggak begini banget nih. Emang tuh panjang banget apa itu? 500 meteran lebih lah. Oh, panjang. Iya, kanan kiri. Kuburan Cina. Yang jalannya cuma sebenarnya sih muat satu mobil doang. Kalau lu bawa gebetan lu lewat situ, bohong kalau dia nggak nempel. Iya. Itu kenapa sih emang jalannya begini-begini? Kagak, kanan kirinya kuburan cuy. Kuburan sepi orang. Oh, sama kayak kita kalau mau kan ke Kokas tuh, dari sana kan ke kuburan yang mau ke kagak ada apa-apanya Kokas, men. Iya. Iya, maksud gue kayak gitu. This is Tangerang, men. Oh iya. Itu hilang. Iya sih. Walaupun jembatannya tolol. Walaupun jembatannya tolol ya. Kerak telur ya. Dongo iya. Bisa-bisa aja kerak telur dipermasalahkan anjing. Ah fuck kerak telur. Apaan sih? Tanam telur doang. Betul. Sekarang gini, lo kebayang nggak siapa yang bisa menciptakan menu kerak telur? Kebayang nggak? Gimana cara pertama kali bikin kerak telur? Enggak, gini aja deh. Simpel aja. Lu pilih kerak telur apa soto Betawi? Kalau disuruh milih. Oh, udah selesai kan? Udah jawabannya? Tergantung. Kagak ada diplomatis-diplomatisan. Kerak telur apa soto Betawi? Kalau disuruh milih antara kerak telur sama jembatan tololnya. Nggak bisa. Gua nggak. Oke, gua Ajer. Gua Irfan. Gua Maxi. Aci Resti, dadah. Kita Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jembatan tolol.